Okay. Hey, offen or not? So can you hear us? Just same, yeah. Yeah. Okay. Okay. Great. Let us start the evening with a short reminder that the infectious agent of scrapie is a protein. It's called the pathological prion protein, or in short, PRPSC. And this protein induced the conversion of the host-encoded normal prion protein into the pathological isoform. That means, in other words, we have the normal prion protein, which is abundant in the brain, which has one conformation. And now the pathological forms convert it to another conformation. And that shift in conformation brings the most sensible part of the protein in the middle. It's protected. And that resulted in a increased resistance to enzymatic and physical and chemical treatment. And that is the main outcome of your body. It has a high benefit in the environment. Yes. Munin á milli síktarprjónsins og heilbrigðaprótinsins, öll spendýr með prjón í bara líkamanum sínum, þannig að þetta er ekki óeðlilegt, þetta er bara eðlilegt, en þetta prjón getur aflagast, það getur bara verið sýkt og þá verður þetta kallað öðruvísi, þannig að hérna hægra megin So you remember that I said that the most sensitive part of the protein is now, because of the wrong conformation, or the pathological one, is within the protein. So it's protected. And that results in a very high tenacity. And that means that normal disinfectants you use for biology, for bacteria, for fungi, does not work. On the contrary, all of these disinfectants have a stabilizing effect. So they don't do any good, they do worse. Málið að þessi hluti príonprótínsins sem aflagað í miðjunni af príonprótíninu og það þess vegna mjög vel varið gegn umhverfið og þess vegna svo erfitt í rauninni að komast að því og bara svo að segja sótthreinsa. Það mjög flókið, það eiginlega ekki hægt nema með þetta sem stendur þarna bara með mjög háan hita eða bara gegnum tímann en ekki á venjulegan hátt. Og það sem enn verra ef maður reynir að nota svona venjuleg sótthreinsiefni eins og virkón eða áfengi, þá það eða sprit, þá verður það versna þetta, verður enn seigara og betra að gera ekki neitt í staðinn, svo að segja í staðinn fyrir að nota eitthvað sem virkar ekki. Það bara klór í rauninni sem virkar á móti smitefni sem sem sagt reynissmitað. But in the end, to reduce the infectivity of the prion, of the pathological prion protein, you have to destroy the protein. And there are two ways, or two main ways, to do that. You can use sodium hydroxide in a 1 molar concentration, at least. Better is to use 2. Or you use sodium hydrochloride. Both are not very practicable, and it's a danger for yourself as well as for the protein. There are possible to use the heat treatment as well, but you have to use very high degree, 134 degrees Celsius, 3 bar pressure, chemical treatments, and at least 4 hours. So you can imagine it's not very practical under field conditions.
Já, kannski í stuttu máli eins og ég sagði, klór er eitthvað sem virkar, líka vítisódi sem virkar, en það er auðvitað hættuleg efni líka fyrir mannfólk og er ekki gott leitu ef það er nota á ákveðin málum. Svo er líka hægt að nota hita, en þetta allt er í rauninni ekkert sem hjálpar frá grunni. Það er ekki lausnin, það er ekki lausnin að sótthreinsa. Það er kannski það sem er helst að segja sem niðurstaða. Now to scrape, it's a very old disease, which was firstly described in the 18th century, but there are also reports from the Romans, which could be, we do not know, which could be scrapie. So it's a very, very, very old disease, classical scrapie. And in Iceland, it was introduced, you know that, in 1878. And 1942, it was firstly described in goats. And in 1998, the atypical scrapie type was firstly described. Já, í stuttu máli líka að þetta er frekar gamall sjúkdómur. Hann var fyrst, kom fram eða var skráður 1732 en ekki hér á landi. Það kom ekki fyrr en 1878 til Íslands. Líklega einmitt í Skagafjörðinn með rút sem var fluttu inn. Svo var ríða í geitum skráð fyrst ekki fyrr en sem sagt 1942 og ennþá seinna umlega 98 var skráð í Noregi þetta sem maður kallar atypisk ríða. Þess vegna heitir það hér á landi oft Nor 98. And why do we differentiate between classical and atypical? Classical scrapie is an infectious disease. That means the pathological prion protein can be transported by blood. It is spreading in the central and peripheral nervous system. It will be shedded into the environment, and it's a danger for the flock members. And we have horizontal and vertical transmission. Já, það sem er aðalmálið í þessu eða vandamálið að þetta er smitandi, þetta prion-prótein sem er aflagað eins og allir vita og til dæmis í gegnum með blóði eða bara gegnum líkamsvessi. Hvað er þetta að segja í stuttu máli? Já, það fer í gegnum taugakerfið líka og þá einlega þaðan breiðist þetta út aftur. Þannig að þegar það er komið inn í líkamann og búið að breiðast út í líkamannum fer það þangað aftur út í umhverfið og smita fleiri kindur. Kannski það er það helsta. An atypical scrapie is considered a non-infectious disease under natural conditions. It's a disease associated with very old animals, 5 years and older. The youngest are 5. Normally they are about 8 years of age. They cannot be transported by blood. They are confined to the central nervous system and to the peripheral nerves. That's the most important point, they are not shedded into the environment. So they are not infectious to the flock members. Já, ég þurfti mér aðeins að hlusta á eitthvað vandamál í bakgrunni en varðandi atypiska ríðu það er grundvallaratriði hjá þessum sjúkdóm að hann er nefnilega ekki smitandi. Það er auðvitað mikill kostur, þess vegna þarf maður aldrei hafa neina áhyggjur af Nor 98 eða atypiskari ríðu ef hún kemur upp og það hefur verið vitað frekar lengi en var reglunum breytt 2008 ef ég man rétt að það var ekki lengur skorið niður öll hjörðin þótt það komi einhver kind með Nor 98. But for both the same, there's no prophylaxis, there's no therapy, they are always fatal, and they both have a high tenacity in the environment. When you have an animal which died on atypical scrapie and a rot on the ground, the brain is infectious. But normally a sheep do not eat another sheep. So that's the reason it's not infectious for the flock members.
Málið kannski, gott að vita það, þetta allt auðvitað ekki hægt að lækna og það allt mjög seigt. Það get ég bæði fyrir atypiska riðu og klassiska riðu, hefðbundna riðu, að ef til dæmis kind með non-V28 að dreipast einhvers staðar í haganum, þá væri heilinn hennar rauninni smitandi, en auðvitað gerist það ekki þar sem kindur ekki geta ekki fara aðra kindur. Það þess vegna gerir ekki til, en bara út af því. Okay, that we call the needle journey to the brain and explains how the disease evolved in the sheep or goat. You have the oral uptake of the pathological prion protein, and for classical scrapie you have two ways. The first pass is along the lymphoreticular system, because you remember it can be transported by blood. So it's very fast by blood in the brain. And the second way is along the nerve fibers. It's a longer way that needs about 12 months to get along the nerves to the brain. So you have two ways to get to the CNS, but only in classical scrapie. Atypical scrapie is not able to go by blood. Já, það tvær leiðir til að komast í gegnum líkamann og innlega upp í heilan hjá kindinni ef hún smituð. Það ein leið gegnum blóðið, svo að segja næstum því beint inn í heilan, það gengur frekar rætt, en hin leiðin í gegnum líkamsvessi, bara þetta eillakerfið, og það tekur lengur, og það eina sem aðmunurinn á milli atypiska riðu og venjulega riðu, bara hefðbundna riðu, þá að þessi leið í gegnum blóðið ekki til þar. And because it is in the blood, it's everywhere in the body, and it's in particular in the placenta. So it's shattered, and at lambing season, it's in the placenta if it's if a sheep is infected. Það sem það dreifist í gegnum líkamann og í gegnum blóðið það í rauninni út allt í líkamannum, og alveg sérstaklega í legvatni og í heitum. Og það ástæðan fyrir því að smitið dreifist sérstaklega á sauðburði, því að þessir bara út allt líka sérstaklega í fjárhúsum. Clinical signs are unspecific, but if you know what to look for, you can see it. There's a very special ataxia. Sheep normally separate from the flock. They have a hyperreactivity. They still want to eat. In my experience, they try to eat, but the hay is falling out of the mouth, and they got smaller and smaller until they are corrected. And that last part is in particular seen with atypical scrapie. Atypical scrapie is much more unspecific than classical scrapie. Já, það snýst sem sagt einkennin, ég geti hoppa yfir þetta mestu. Já. Ég get líklega að hoppa aðeins yfir þetta þar sem það einkennin, og flestir hér á svæði allavega að þekkja einkennin, þar sem það tekur aðeins lengur með þessi fyrirlestur en við gerum ráð fyrir aðeins að spara tíma, þar sem við ætlum að tala aðlega niðurstöður og rannsóknum, þess vegna hefði bara mjög stutt, bara, já, segi ekki mikið meira núna þessi einkenni. Ef það spurningar eftir á, spurðið bara, það best. So, when we diagnose, we have to differentiate between atypical, non-infectious, not a problem for the flock, and infectious, classical scrapie. We do it in two ways. We have one, the Western blots, with the classical scrapie, and this additional band is atypical scrapie, and we see it in immunohistochemistry, but fine distribution all over is atypical scrapie,
and the spotted appearance is classical spray. Það hægt sem sagt að greina riðu með ýmsa aðferði á rannsóknastofunni og það sem mest notað, eða bara ekki mest notað, en það svona hefðbundið, heitir Western-blot og það ákveðin munur hérna, lítið öðruvísi út en hérna, þannig að þetta greinlega munur og Stefania til dæmis á keitum, hún sér einmitt þennan mun því að hún að rannsaka svona sýni. As you know, there's a genetic susceptibility, and the reason for this is in the conformation of the protein. When you have the primary sequence of the protein, and you change one of the points, the conformation changes. And when it doesn't fit, it's like key and the lock. And in the European Union, we have the ARR sheet, you know that? And these are the most resistant genotypes in the European Union. We breed for it since 20 years now, very successfully. But in Iceland, I skipped that. But in Iceland, you know, we had problems to find the ARR. Carolina did after 40,000 sheep sequencing, and so it's very rare in Iceland. So we found additional polymorphisms, additional mutations in Iceland, which potentially could be resistant. Já, bara í stuttu máli það hægt að finna stökkbreytingar sem virka verndandi gegn riðu og það sem hefur verið notað í Evrópu í meira en 20 ár kallað ARR, R171, eins og allir vita líklega og kannski bara eitt af því að það er ekki bara ég sem fann þetta var hluti af verkefninu. En sem sagt, það var leitað eftir fleiri möguleikum, fyrst það var haldið að ARR sé ekki til hér á landi. Þess vegna við með talsvert fleiri breytileika hér á Íslandi en í Evrópu. Það það bara 3 breytileikar sem teknir til greina. So when you want to eradicate the disease, because of the pathogenesis I told you about the shedding and the infectious agents in the ground, all around, you have 3 pillars. Active surveillance to check where is the disease, eradicating susceptible animals, and the third, most important, to breed for resistance. Without the breeding, you will have it again and again and again. Sem auðvitað líkilatriði, það 3 stoðir sem geta virka gegn riðu. Það eitt eftirliti að bara finna kindur sem með riðu. Svo það einlega að fjarlækja kindur sem næmar fyrir riðu. En það sem kannski mikilvægast, það var rækta kindur sem ekki næmar fyrir riðu. Og án þess að rækta kemur þetta aftur og aftur eins og allir vita, sérstaklega hér á svæðum. Once the general is done, Já, þetta einlega inngangsorðum svo að segja riðu. Núna kemur Stefania. Ég ætla líka að segja ykkur frá þessum samanburðarrannsóknir á íslenskum riðuhjörðum og svo aðeins að enda að tala sardaféð á Ítalíu. Þið sjáum myndir af íslensku fé og sardaféð. Það kannski ekkert svo ólíkt þarna hægra megin frá Ítalíu. En við höfum verið í samstarfi við Ítali og fengur sýni þaðan. Þeir nefnilega rannsókuðu mikið T137 breytileikan í sardafé. Svona. Ok. Hvernig byrjuðum við á þessu? Upphafið var 2021 og þið kannski munið eftir því að 2020 þá voru óvenju mörg riðutilfelli og þau voru í Tröllaskáhólfi, það hafði ekki verið riðað þar í 20 ár. Það voru 6 bæir, 5 þeirra voru tengdir og það voru 3.000 kindur sem fóru í niðurskurð og það var bara, þið munið þetta kannski betur en ég, það var svona andstaða gegn niðurskurði af því að það voru nokkra hjarðir hérna sem voru með mjög lítið smitt þó að maður viti það náttúrulega ekki fyrir að það farið að
skera. Okkar reynsla svo að það finnst allt upp í 10% af hjörðunum með smitt, en í sumum tilfellum var bara kannski eina kind að ræða. Þannig að þá kom upp þessar hugmyndir nýja nálgun og til dæmis innflutning á sæði. Nú sést ekki og síðan fórum við að hugsa að getum horft til Grænlands af því að skyldleiki við íslenskt fé. En síðan við vorum í sitthvoru lagi að undirbúa 2 rannsóknarverkefni. Karolína vildi fara að leita 1037 af því að við höfum séð það í 1999 í rannsókn sem við hefum gert þá. En svo vorum við líka að hugsa að fara að leita aftur að ARR því að þetta var náttúrulega ekki kannski tæmandi leit. Þannig að það voru 2 rannsóknarverkefni sem voru sameinuð og urðu síðan hluti af þessu alþjóðlega rannsóknarverkefni. Og við höfum fengið styrki frá Þróunarsjóði sauðfjárræktarinnar að taka það fram í þennan verkþátt. Síðan voru óvæntar niðurstöður 2022, eins og þið vitið að fannst ARR í íslensku fé, þannig að fundist á Þernunesi við Reyðarfjörð 5 ær og 1 hrútur í Gimsteinn. Þær eru þarna vinstra megin og síðan komu fram fleiri uppsprettur ARR seinna 2024 í Dölunum á Vífilsdal og fleiri bæjum, rakið til Háafells í Dölum. Og ég var svo heppin að komast þarna í heimsókn og fekk að halda á einum ARR lamprút þarna hjá henni í Ídu í Vífilsdal og síðan 2025 fundust einnig ARR í Skammadal í Mýrdal. Þannig að það eru komnar fleiri uppsprettur. Þannig að þetta var náttúrulega eitthvað sem bara kom skemmtilega óvart. Við unnum þarna bara í happdrætti. En svo náttúrulega fannst líka 1037 eins og við áttum von á. Það voru 8 bæjum í upphafi, aðalega fyrir norðan. En ég var búin að nefna að það kom upp svo hugmynd að fara að skoða sýni frá Grænlandi, þannig ég ætla aðeins bara að segja ykkur frá því. Og ástæðan var að það var skyldleiki, við vissum að það var skyldleiki við íslenskt fé því að það hefði verið flutt út fé frá Íslandi til Grænlands 1915 til 1934 og það sem var mikilvægt í þessi ártöl að þetta áður en var byrjað að skera niður féð vegna mæði vistnu aðalega og svo náttúrulega riðu líka. Þannig að það var líklegra að þetta hefði ekki verið eins einsleitt og við höfum haft kannski á Íslandi að það er búið að skera niður svo mikið og svo flutt frá ákveðnum svæðum. Og í Grænlandi þá sauðfjárbúskapurinn aðalega í vestur hlutanum, þessum hluta hér, og 19.000 vetrarfóðraðar kindur og 39 bæjum. Þetta svolítið ólíkt og á Íslandi, aðeins minna. Og haustið 2021 þá söfnuðum við, fengum reyndar frá Grænlandi 228 sýni frá 35 bæjum og í stuttu máli þá fannst ARR á 11 bæjum og þeir eru rauðir á þessu korti. Og þetta var samskonar breytileiki og fannst í íslensku fé en nota bene vendandi arfgerðirnar voru með hærri breytileika. ARR fannst í 4% kindana og 1037 í 8%, en við sjáum það held ég á næstu mynd. Við fundum það innan við 1%, en það var samt þarna. Þannig að hér er samanburður. Vinstra megin eru niðurstöðurnar okkar frá Íslandi og hægra megin frá Grænlandi. Þetta er náttúrulega miklu fleiri kindur sem við erum með hérna. Tæplega 30.000 frá Íslandi. Þetta er sem sagt 2022. Þetta eru bara fyrstu árin. Þetta er það sem var hluti af rannsóknarverkefninu og síðan tóku bændur þátt fyrsta árið og þannig að það kom af öllu landinu. Þó að væri náttúrulega hlutfallslega meira á Norðurlandi þar sem áhuginn var mestur. En þið sjáu hérna að 1037 er í undir 1% og ARR eða R171 líka undir 1%. En það var hana og 751 og N138 áhættu arfgerðin og svo AHQ 8%. Þannig að þetta eru svona það sem
við áttum von á þessu öllu nema við áttum ekki von á að finna ARR. Þannig að við kannski vorum settum til hliðar þessar niðurstöður frá Grænlandi en þið sjáið hérna að 1037 er 4% og 8% og þannig að þetta hefur kannski verið svona áður í íslensku fé áður en mögulega, maður veit náttúrulega aldrei. En síðan náttúrulega aðeins að segja ykkur líka frá samanburðarrannsóknunum. Við erum þarna komið með ARR og við erum komið með þessa mögulega vendandi breytileika og við vildum skoða fara aftur í tíman. Við höfum verið að fylgjast með riðuhjörðum á Íslandi en ekki verið að skoða öll sætin. Við höfum verið ekki verið að skoða 1037 eða 751. Þannig að við fórum tilbaka og fengum styrk til að skoða 20, vorum með sínu 20 hjörðum og 6 varnarhólfum á svona, frá 97 til 2023 og sjúkdómurinn hafði verið tíma í þessum hjörðum því að í flestum tilfellum þá greindist riðan út frá einkennum og þá vitum við að riðan búin að vera í hjörðin í 23 ár. Þannig að við byggumst við að það var þó nokkuð mikið af kindum. Þannig að við vildum bera saman riðu jákvæðar og neikvæðar kindur og ef við myndum finna marktækan mun á milli þessara hópa, þá myndum við fá vísbending það hvort að arfgerðirnar tengdust áhættu eða vernd. En síðan náttúrulega eins og þið vitið þá breyttust reglurnar 2023, þannig að það eru 3 hjarðir úr Norðvesturlandshólfi sem hafa greinst síðan þá og þær eru sér í hópi því að þær eru ekki alveg sambærilegar. Það er svona hlutaniðurskurður, það er hægt að halda eftir vendandi og mögulega vendandi arfgerðum. Þannig að við getum ekki alveg sett það saman í hóp því að þá myndi hlutfall arfgerðanna skekkjast meira af áhættu. En kannski líka taka fram að í þessum nýjustu hjörðum þá fáum við alltaf líka sýn úr eitlum, auk heila og það er mikilvægt eins og Kristín nefndi. Þegar kindurnar taka upp smit í gegnum munn, þá kemur smiti fyrst fram í eitlum í meltingavegi. Og eitlarnir sem við fáum senda með heilunum við niðurskurð núna eru pokaitlar. Og við höfum verið að finna sem sagt fleiri þá jákvæðar kindur eftir það. Og þetta eru sem sagt kort sem að Karolína er mjög flink að búa til kort og búin að merkja alla bæina sem eru í þessari rannsókn og bæði þessar nýju og gömlu og eins og þið getið ímyndað ykkur þá eru náttúrulega flestar riðuhjörðirnar frá Norðurlandi. Það er náttúrulega sem riðan hefur verið síðustu 20 ár. En síðan grófum við upp úr frysti eldri hjarðir. Það voru 2 þarna frá Suðurlandi og 3, allavega 2 frá Austurlandi. Gilsárstekkur 2005 og Runná. Og svo Lón frá 1999. Það er náttúrulega hérna í Norðausturlandi. Þannig að það var svona, við höfum verið svona bæta þessu við síðustu árin. Og þetta eru niðurstöðurnar. Við erum ekki að fara að skoða þetta svona í smáatriðum, en það sem við erum að skoða sem sagt að bera saman tíðni arfgerða og metum þá miðað við frumgerðina sem er hérna ARQ og ef það er þetta er svona tölfræðin sýnir marktæknina og svona í stuttu máli þá fengum við marktæka niðurstöður fyrir eftirfarandi arfgerðir, meiri eða minni áhætta. Meiri áhætta var þá tengd áhættuarfgerðinni, VFRQ, bæði í arfblendin og arfhrein og svo N138 sem er merkt blátt inn í, það var fyrst farið að hugsa hvort þetta myndi flokkar sem mögulega vendandi, en það hefur svona ýmislegt fundist sem veldur því að hún hefur ekki fengið að vera í þeim hópi. Það er bæði þessar rannsóknir og líka frá Vincent sem maður mun segja frá eftir. Og svo náttúrulega hefur þetta líka fundist í 20 riðutilfellum.
það kemur seinna. En síðan er minni áhætta, þar er reyndar N138 líka, en það er svona, það sýnir það að þetta er svona hérna á milli, hoppar á milli. En þarna erum við með 751 og AHQ. Og en T137, þar eru öll sýnin voru neikvæð fyrir riðu en tíðnin er bara of lág til að fá tölfræðilega marktæka niðurstöður. Þess vegna er mikilvægt að fylgjast með þessari arfgerð í framtíðinni. Síðan erum við með þessa 3 nýju bæi, Stórhól 23 og Eiðstaði 24 og Kirkjuhól 25. Þannig að það sem er kannski athyglisvert við þá er að þarna fengum við eitla og í fyrstu 2 hjörðunum þá var þetta greint í sláturhúsasýni en hins vegar voru, til dæmis í Eiðstöðum, þá voru fleiri kindur með einkenni þannig að þetta hafði kannski bara verið undir radarnum. Það voru 6 kindur með einkenni og 4 þeirra voru jákvæðar þannig að það var heilmikið smit í hjörðinni. Og Stórhóli það var minna að það voru 12 jákvæð af 382 sýnum, öll bara í eitlum. Þannig að þarna er smitið sem sagt ekki komið eins langt. Síðan á Eiðstöðum þá erum við með 57 jákvæðar og af 610 sýnum og þá prófum við náttúrulega í öllum þessum tilfellum líka eitlan og þarna er svona tæplega helmingur sem er bara jákvæð í eitlum. Og Kirkjuhól þá erum við líka að fá svipaða niðurstöður. Það var hérna, kindin greindist með einkenni, þannig að þetta var ekki sláturhúsasýni og fundust 5 jákvæðar með einkenni eftir það. Og síðan erum við með niðurskurðin og þá eru 28 jákvæð og 12 bara í eitlum. Þannig að þetta eru svona öðruvísi niðurstöður heldur en við höfum haft áður, þannig að þess vegna vildi ég sýna það. Og við prófum að setja þetta í tölfræðina en það er náttúrulega, fengum við í rauninni bara marktæka niðurstöðu fyrir ARQ og VAFR-Q. Nei, eða ARQ, VAFR-Q, arfblendið og arfhreint. Það er sem sagt, þessar tölur sýna að það er miklu meiri áhætta og þetta er kannski ekkert svo sem nýtt þarna. AHQ kemur reynda líka sem sagt sýnir vernd hér þó að það sé kannski hér á mörkunum en það er náttúrulega kannski bara því að við erum bara með 3 hjarðir. En svo verður áhugavert að fylgjast með þessum hjörðum á næsta árum því að það eru náttúrulega margar kindur með mögulega verndandi arfgerðir sem er mikilvægt að fylgjast með áfram og hvernig þær kom út. Þannig að og síðan bætti Karolína held ég bara þessari glæru þarna inn, ég veit varla hvað er á henni, fekk niðurstöður hérna frá Guðlustöðum og var með frá Stórhóli, þetta sem sagt kindurnar sem hafa drepist eða verið lóað eftir niðurskurð og svona fyrir utan lamb. Þannig að þið sjáu að við erum með frá Stórhóli 751 mjög gamlar og H154, AHQ á ýmsum aldri og þetta er náttúrulega allt neikvæði kindur. Og frá Guðlustöðum þá eru 2 kindur með ARR og önnur hérna með 138 á móti og svo 2 AHQ og ég veit allavega að það eru 3 hrútar sem hafa drepist á Kirkjuhóli og með ARR en þannig að þetta er svona, gefur okkur vísbendingu, en því miður er ekki T137, það er mjög sjaldgæft það er sjaldgæft og kemur sjaldan fyrir í riðuhjörðunum. En vonandi verður það bara, ef við verðum svo óheppin að finna aftur riðu, þá kannski verður eitthvað T137 sem við fáum upplýsingar Mögulega verndandi arfgerðir, bara aðeins að fara yfir þetta var náttúrulega eftir að landsáætlunin kom 2024 fyrst og svo 5, þá var þetta skilgreint T137, 751 og H154 sem mögulega verndandi og út frá niðurstöðunum úr þessum samanburðarrannsóknunum og svo líka út frá rannsóknum
Bering sem var hluti af þessu Scrapey Ice og hann mun segja frá því á eftir. Þannig að þessar niðurstöður voru notaðar saman til að sem sagt ákveða að þessi breytileikar væru mögulega vendandi. Við getum ekki kannski sagt ennþá að sé eins vendandi á ARR en við erum svona að færast nær því með okkar rannsóknum. Sérstaklega kannski fyrir 1037 og 751 má segja. En fyrir 1037 höfum við náttúrulega líka rannsóknirnar frá Ítalíu sem ég ætla aðeins að nefna held ég á næstu glæru. En við vitum að það hefur ekki riðagreinst í neinu 1037 hvorki á Ítalíu eða á Íslandi. En við erum náttúrulega með þetta í mjög lítill fjöldi ennþá. 751 er líka mjög sjaldgæfur, en það var ein hjörð frá 95 Hersuvöllir, þar vorum við að bera saman ónæmislitun og vestemblott og þá kom hún fram í ákvæð og það var reyndar áhættu argerð á móti, en vestemblottið var neikvætt. Þannig að ég myndi segja að það væri mjög svona, já, líka því að ef þú ert með áhættu argerð á móti þá vinnur hún yfirleitt yfir. En í gegnum allavega meðan ég hef verið á Keldum þá hefur við fengið 2 riðutilfelli með H154 en bæði í einkennalausum kindum. En N138, bara aðeins að nefna að hún er flokkuð sem lítið næm, hún er næmari en þessa mögulega vendandi en minna næm en ARQ. En við höfum fundið í gegnum tíðina 20 riðutilfelli með N138. 12 með ARQ á móti, sem sagt villigerðina, og 8 með áhættuargerðina á móti. Og svo fannst þetta líka í gamalli riðuhjörð í ónæmislitun í eitlum, í 10 kindum. Þannig að þetta er svona kannski ástæðurnar fyrir því að þessi breytileikar eru flokkaðir svona. Síðan ætlum við aðeins að tala 1037 og sardarféð. Ástæðan fyrir því að Karolína fekk áhuga á að fara að leita aftur að 1037. Hún sá að það hefði verið rannsakað á Ítalíu. Við höfum fundið það 99 en þá var þessar rannsóknir ekki komnar fram. Og þetta er í rauninni einu rannsóknirnar 1037. Og við vorum svo heppin að við héldum fund fyrir verkefni út í Sardiníu, þannig að fengum við tækifæri til að skoða þessar kindur, reyndar ekki með riðu, en þannig eru sem sagt ennþá riða, bæði á Ítalíu og Sardiníu, en þeir hafa sem sagt fundið það að 1037 kindur sem eru sýktar með riðu, annaðhvort riðu eða kúariðu, og annaðhvort munn eða beint í heila, sýndu engin merki sjúkdóminn eftir 4 ár og sambærilega smituð 1037 kind var líka neikvæð fyrir riðusmiti þegar það var að fara að skoða eitla og heila. Og síðan gerðu þeir svona sambærilega kannski tilraun á 5 riðuhjörðum með sardarfé, svona kannski svipa og við erum að gera á okkar hjörðum og það sýndi fram á líka vendandi áhrif 1037 ásamt öðrum breytileika sem er á bakvið þarna, 1012 minnum mig, en hann skiptir okkur ekki máli, við höfum ekki fundið hann. Marktakumunu var á næmi kinda með 1037 og þessa villigerð. Og síðan var það 3. rannsóknin sem þeir gerðu og þá voru þeir að gera PMCA rannsóknir, svipaðar og Vincent mun segja frá á eftir. Og við höfum verið að gera líka á íslensku fé. Þannig að þá var verið að nota sem sagt mismunandi substrat. Er eitthvað að segja eitthvað? Já, ok. Já, það kom allavega fram beint samband á milli getu arfgerðanna til að umbreytast í smitefni og næmi í smittilraunum. Þannig að við erum með þarna 3 rannsóknir sem benda í 2 mínútur. Já, ég held að þetta sé voðalega alltaf verið búið. En framhald af þessu þá fengum við sýni frá Ítalíu til rannsóknar á Keldum
af því að við erum ennþá með svo fáar kindur með 1037 og þeir hafa verið að fylgjast með riðuhjörðum á Sardiníu og þeir höfðu ekki skoðað eitlana, þannig að voru bara að skoða heilana í þeim. En þannig að við fengum 80, þarna eru 80 kindur með 1037 á einum bæ sem hafa verið útsetta fyrir riðusmiti og við fengum þetta sent hingað og það var prófað á keldum. 11% af hjörðinni var með 1037 og við fengum 76 eitlasýni og 73 kindum, nokkrum fengum við báðum, þetta er alltaf svona í pörum, en öll eitlasýni reyndust neikvæð í Elísu, þannig að þetta er svona ákveðin vísbending að allavega hjálpar til. Það var svona viðbótar upplýsingar bæði fyrir okkur og þá. Og þetta er bara svona samantekt. Ný leit, þarf kannski ekki að fara yfir þetta, ný leit af verndandi arfgerðum var til þess að ARR fannst auk 1037 og svo eru þessar samanburðarrannsóknir á íslensku riðuhjörðum, þær styðja notkun á mögulega verndandi arfgerðum í ræktun sauðfjár á Íslandi og rannsóknir á riðuhjörðum á Íslandi sýna umtalsvert meira smit ef eitlar eru prófaðir auk heilasýna. Svo eru það niðurstöður rannsókn á eitlum úr 1037 kindum úr riðuhjörð frá Sardiníu sem styrkja kenningar verndandi eiginleika þessa breytileika. Og svo bara að lokum að fylgjast vel með íslenskum riðuhjörðum. Núna þær 3 sem fengu að fara í gegnum þennan hluta niðurskurð og það verður bara fróðlegt að fylgjast með því hvernig þessum kindum reiðir af. Og náttúrulega líka að það eru kindur sem drepast á öðrum bæjum að kannski að svona neyðarslátrun að taka eitlasýni, það er svona líklega þá að finna eitthvað. En já, það var bara, er ég búin? Ja. Ok. Má spyrja? Já. Okay. Við getum talað seinna meira, það er ekkert má. Það er sem sagt tvennt sem var eftir fyrir mér, annars vegar af hverju finnið þið riðu í heila en ekki eitlum. Það er sagt það nær hér. Annarkvort af hverju finnið þið riðu í heila en ekki Já, eitlum. það eru mjög fá tilfelli Já. og ég hef eiginlega kannski ekki svör við því nema að það eru stundum talað að riðusmiti komi í eitlum og fari svo upp og svo niður aftur, sér svona transient expression. Ég held að Og hvort er betra greiningateig tæki ónæmislitun eða western blotting? já, það er kannski eftir hver er að nota það. He is asking which is better, western blot or immunohistochemistry. I will say who is using it will say it's better. Depends on She's using how good immunohistochemistry. sample is. When you have very autolytic samples in summertime, you Yeah. wait for 2 weeks, and when you have very liquid samples, you can't go with immunohistochemistry. Já, en þú getur alltaf gert, you can always do western blot. And the western blot is easy. So because of the high tenacity, you can store it for 1 year on the heater. It's completely liquid, and you can still find it. So western blot is for the bad samples. But if you want to have a very good sample, the immunohistochemistry. Það er kannski góðsnæmt. Og það, já, gold standard. En þá sérðu líka kannski dreifinguna, there you will see the distribution. En á Íslandi þá náttúrulega ekki hægt að taka, þú verður að fá ferskt sýni, þau mega ekki vera frosin, þannig að með sláturhúsasýnin eru vilt alltaf frosin, en ef við fáum til með sýn úr kind með einkenni þá byggjum við að þau komi ekki frosin og við fáum eitlasýni og heilasýni og þá setjum við líka í formalín þannig að það er hægt að setja það í litun, en það er svona ekki kannski í rútinu hjá okkur, en við getum gert það og þá verður það að vera. Þá er næstur frá Vinsendari, frá Vinnurhei í Fraklandi og hann og svo verður margur cirka, þá haldar þetta með Vinsend. Yeah, I would just
first start to share my screen because it's always a bit. That's nice to see who you are. So for the audience, yeah, about 50 farmers looking at you now, and so yes. Yeah. So hello everyone. Some of you have seen me, and thank you for listening to us tonight, summarizing this very nice project we had with you in Iceland. So I'm a scientist in France working at INRAE, which is a National Institute for Agriculture, Food and Environment, and I work on prion disease since a bit more than 30 years. I will just translate very shortly. Vincent sem sagt í Frakklandi og hann vinnur í stofnun sem bara gerir rannsóknir ýmislegt tengt landbúnaði og mat og alls konar matvæli. Og hann sem sagt með rannsóknir sem skipta miklu máli fyrir okkur, nefnilega næmispróf í tilraunaglasum. Hann ætlaði að segja núna meira nýjustu rannsóknarniðurstöðurnar. Hann hefur unnið að þessu síðan 2022 en núna kom eitthvað í ljós síðustu mánuðina sem spennandi fyrir okkur. I will try to make a very a summary of the so it's in Christine's project, and what she introduced to you is what we call work package 1-2B. Það sem að bæta við, hjá honum það 2 tímum seinna, þannig að það núna bara kortið yfir 9, bara frábært að hann samtíð. Hann heima hjá sér eins og maður sér, þannig að þetta en hann sem sagt bara mjög virkur og mjög áhugasamur Ísland og vandamálin okkar hér. Það bara sjálfsagt fyrir hann að taka þátt. Ég var búin að fá mér rauðvínsglas sem ég var í Frakklandi á þessum tíma. So I will not skip the introduction, but I will go quickly through it because Christine made a nice introduction about scrapie in sheep and goats. Yes, you can skip that completely, I think. Yeah, so just one point that is really important. So really the disease is really due to proteins, and so you have the normal form of the protein, which is called PRPC, and this protein during the disease is converted into the pathological form, which is called PRP scrapie. This form accumulates in the brain and causes the death of the infected animals. Já, ég þurfi ekki að því þetta yfir fyrst. Kristín búin að segja talsvert það. Það bara umbreytt prótein sem veldur þessum sjúkdóm sem safnast upp í heilanum. Yeah. So, as also Christine said, classical scrapie is a disease that is acquired, meaning that animals will catch the disease by oral transmission or mother to lamb transmission. Riða smitandi í stuttu máli. And so what is really important is that the efficacy of this oral transmission or vertical transmission critically depends on the amino acid sequence of the sheep PRPC, and thus on variation in the PRP gene, which is called PRNP. Það sem grundvallaratriði að hvort kind smitast eða ekki fer eftir því hvernig amínósýran uppbyggð í þessu prímpróteini, sem sagt hvort það sé stökkbreyting í prímpróteininu eða ekki. Yeah, and this amino acid sequence and this variation, they directly affect the convertibility of PRPC into PRP scrapie, and thus they directly affect the development of the pathology in the lymphoid tissue, but also in the brain. Þessi næmi hefur beint áhrif á það sem gerist þá í eitlunum eða þá líka í heilanum. So to study the convertibility of PRPC into PRP scrapie, what we used is a in vitro technique called PMCA for protein misfolding cyclic amplification. Maður nýtir sér það í þessum tilraunaglasa, svo að segja næmisprófum. Maður nota þá heilabúta í rauninni af mismunandi afgerðum. Yeah, so I hope the picture is not too big, but
this picture summarizes what is a PMCA. Þetta er einlega samantekt af því sem gerist í þessum PMCA næmisprófum. Yeah, so in essence, you just mix in a test tube some homogenate that comes from a healthy sheep brain with serial dilution of brain affected by scrapie. Það sem maður gerir í stuttu máli er að maður nota sem sagt heilabút úr kind sem er með ákveðna arfgerð og blanda þennan heilabút eða bara einlega gröt af því af þessum heilabút með bút úr kind sem er með riðu. And after that, what you perform is repetitive cycles of sonication, which is a little bit like microwave, and incubation at 37 degrees. And these two physical processes allow conversion of PRPC into PRP scrapie. Og það sem maður gerir er svo að segja líka eftir smittferlið á mjög stuttum tíma, nefnilega innan 48 klukkutíma, með því að hita þau upp á ákveðin hitastig og nota hljóðbylgjur og allt mögulegt, endurtekur þetta nokkrum sinnum og þá er svo að segja smittferlið búið og maður skoða það. And so at the end of the reaction, what you simply do is, you spoke about Western blot a few minutes ago. So we just perform a Western blot with the PMCA amplified products. Já, það sem maður gerir þá einmitt framkvæma hefðbundið riðupróf með þessari aðferð sem var talið áður nefnilega Western blot. So within the project, what we did is that we used as a substrate in the PMCA reaction healthy sheep brains from Icelandic sheep or from European sheep carrying the different polymorphisms of interest, like the susceptible polymorphisms ARQ and VRQ, the resistant polymorphisms ARR, the AHQ, which was quite interesting in Iceland, following what Stefania said, and also the polymorphisms of interest T137, N138 and C151. Já, það sem var gert var líka raunni að skoða alla breytileika sem til eru á Íslandi og í ýmsum samsetningum líka, ekki bara í afrænu formi, bæði þetta sem var vitað strax það sé næmt, ARQ, VFQ, svo ARR sem maður vissi strax að það væri verndandi og svo AHQ sem maður var ekki alveg viss og svo þetta sem rautt var eitthvað sem hefur verið aldrei skoðað í útlöndum áður nefnilega nema 1037 á Ítalíu sem sagt þessi breytileikar sem eru sérstakir hér á landi. And as a prion seed, we used overall, we tested 28 cases from sheep scrapie from Iceland. Það sem var gert í rauninni að nota líka ýmis smitefni, ekki bara eitt smitefni það mismunandi, 28 mismunandi smitefni frá Íslandi. We also used 5 representative scrapie cases from Europe. Líka voru notuð smitefni frá Evrópu sem svona einhvers konar staðarsmitefni að hluta til, sem 5 stykki. We also used some sheep naturally infected by bovine spongiform encephalopathy prions, mad cow disease, because these strains are can replicate quite easily in sheep and also in sheep carrying the ARR genotype. Það sem líka spennandi, það voru notuð 2 sýni sem voru úr kindum sem voru samt með kúariðu, sem sagt smitað á bara á rannsóknastofunni eða í rannsóknarskyni og slík smitefni geta líka hluta til umbreytt ARR. Þess vegna sérstaklega spennandi að skoða þetta líka með við íslenska afgerðir. And as last control, we used a laboratory prion strains which we call type 2 of, and which is adapted to the ARR sequence. Það sem var líka notað var sem sagt smittsýni sem var búið til í
músum á rannsóknarstofunni sem sérstaklega aðlagað að ARR, svo að segja til að hafa svona einhvers konar nullpróf til að bera saman. And so on this table, I will summarize. I will provide an overview of the PMCA results obtained during the SLICE project. Já, núna kemur yfirlit yfir helstu rannsóknarniðurstöður úr þessum næmisprófum. Yeah. So here you will have all the different polymorphisms we tested at the homozygous state. Hérna núna allir þessi breytileikar í arfhreinu formi. And in columns, in lines, sorry, you will have all the different scrapie or SHIP BSE isolates or laboratory prions isolates which are here. Já, og það verður sem sagt þessi fjóri flokkar af smittsýnum sem voru notuð. Yeah. And this slide summarize will show you the number of PMCA positive reaction obtained with the different isolates versus the number of isolate tested. Já, það sést það líka hvað kom út úr þessu og þessi próf voru endurtekin 2 að 8 að 7 sinnum til að sjá hvort það virkilega jákvætt eða hvort það sé kannski tilviljun að það sé jákvætt. And so, for example, with the susceptible polymorphisms VRQ and ARQ, you can see that the Icelandic scrapie isolates were able to convert, most of them were able to convert either the VRQ or the ARQ allele or both allele. Já, núna sést einlega alltaf vinstra megin hversu oft það tókst að umbreyta eða smita þennan breytileika. Það var 20 sinnum af 28 VRQ og svo voru 16 sinnum hjá ARQ sínum. And these polymorphisms were also convertible by European isolate, SHIP BSE, and this laboratory strain. Og einmitt þessir breytileika umbreytust líka við öll hinn smittsýnin. Now, if we look to the ARR polymorphisms at the homozygous states, so none of the Icelandic SHIP scrapie, European SHIP scrapie, SHIP BSE were able to convert the ARR allele, and only the laboratory strains which was adapted to the ARR sequence was able to convert this polymorphism. Já, ARR það leit mjög vel út, það tókst aldrei að umbreyta það og nema þetta sem var ætlast til þess, einmitt þetta samanburðarsmittsýni, þetta T2 off, svo að segja, sem á að vera bara, það á að vera umbreytt, annars væri það rangt. Now, if we now look to T137 and see what C151, which were the most powerful, let's say, polymorphisms able to prevent the conversion of prions by PMCA. These are the results. You can see that none of the isolates we tested, either from Iceland or from Europe or from SHIP BSE or from laboratory prions, were able to convert by PMCA these two polymorphisms. Það með mjög áhugavert, núna 1087 og 701 komu mjög vel út, það náðist nefnilega bara aldrei að umbreyta þessa breytileika, ekki einu sinni þetta sem sagt sem var sérstaklega ætlað til þess að umbreyta ARR, þannig að þetta virkilega munur, ekki bara svo að segja einhvers konar neyðarleys eitthvað, það leit sem sagt mjög vel út í þessum prófum. Yeah, so the effect obtained was really superimposable compared to the ARR allele, which has been, let's say, validated by European Union to protect against scrapie. Já, hann segir jafnvel þetta hafi verið líka framúrskarandi frábæra niðurstöður sem hann reiknaði ekki endilega með, sem sagt meira að segja betra en ARR í þessu tilfelli. Yeah. If we now look to AHQ, there was some level of protection, and we will come back a little bit later on AHQ, because the proportion of positive samples was a bit stronger with Icelandic isolates, but you will see later that quantitatively the conversion was very low, meaning that there was some level of protection obtained with this allele too.
Já, ef við skoðum núna AHQ eða H154 þá er það aðeins öðruvísi. Maður sér að 9 af þessum smitsíðum náðu að umbreyta AHQ en eitthvað sem maður þarf líka að hafa í huga, þessi umbreyting var ekki mjög sterk. Þannig að maður þarf að skoða, er það umbreytt yfir höfuð og svo í öðru lagi hversu mikið. Og hann ætla að tala meira þetta aðeins seinna. Yeah. And if you look to the European or SHIP BSc or laboratory prions, there was some conversion of IHQ allele, which is expected because it is well known in Europe. So let's say the low convertibility of Icelandic SHIP scrapie is really, I would say, an Icelandic feature and an Icelandic peculiar characteristic. Já, það sést líka þegar maður skoða hina flokka af smitsýnum, Evrópsku smitsýnin til dæmis, að það náði að umbreyta AHQ sem kom sem sagt ekki á óvart, það var einmitt það sem maður bjóst við og hann segir líka að það sé greinilega eitthvað sérstak fyrirbæri að á Íslandi virka AHQ öðruvísi en í langflestum öðrum löndum. And for the N138, this is a little bit the opposite. There was some level, a little bit, this polymorphism was less convertible, but it was not so good, of course, compared to T137 and C151, but it was even less good than IHQ, and I will show you in the next results. Já, N138 er það síðasta sem var skoðað og það lítur ekki eins vel út á AHQ, það hreinlega einhver vernd í því en samt ekki eins mikið og hjá hinum. Yeah, so just to conclude on this overview, so really T137, C151, they provided a level of protection. So I put protection in bracket because it's really a molecular convertibility process we tested here. But this level of protection was similar to IRR. And HQ was slightly less protective and N138 was much less protective. Já, í stuttu máli er það þannig að T187 og C151 eru eins verndandi innan gæsalappa og ARR á meðan AHQ er ekki eins verndandi og N188 talsvert minna verndandi en ARR. So to give you, let's say, a very rough overview or glimpse of what is the PMCA and what is the results, but I think it's quite important that I show that to you. I will show you some results with the, and sorry for the pronunciation, Urdir farm, with 3 different scrapie isolates from this farm. And what you have here is when a PMCR reaction is positive, it's a Western blot results. These 3 black bands tells you that you have a positive reaction. Já, núna sést hvernig það lítur út eftir að hafa framkvæmt svona vestanblot. Það voru öll 3 smitsýnin voru frá sama bæ, nefnilega frá Urðum í Svarfaðardal og munurinn á milli þeirra er aðlega með hvaða arfgerð var smitsýnið og hvaða arfgerð var þessi kind þar sem smitsýnið var tekin úr. Og það sem sést núna þarna í rauða kassanum eitthvað sem sagt, sem maður sér þetta svart og það þýðir að það ríða. Það 3 bönd og það þrisvar í 3 mismunandi þynningum að það alltaf svart og það þýðir að þrisvar búið að ná að umbreyta þetta sýni. And here you have the PMCA reaction with the susceptible polymorphisms ARQ and VRQ. And each lane corresponds to the first dilution and then another 1/3 dilution and another 1/3 dilution. And that's the same for VRQ. And what you can see here is that the signal is still very positive at the last dilution tested. Já, núna sem sagt þessi samanburður ARQ og VFQ í afrænu formi og það kemur misjafnlega út og eins og ég sagði áður það 3 mismunandi þynningar. Þetta verður þynnt alltaf meira og meira og ef það samt í 3. dáknum svo að segja ennþá svart í minnsta þynningunni, mestu þynningunni, þá það bara augljóslega jákvætt, bara sem sagt smita af riðu. And so if we push the dilution, if we make more dilutions with these susceptible polymorphisms,
we will obtain PMCA positive reaction until the 10 to minus 5 dilution, meaning that you can dilute 10 to 100,000 times your samples, it will be positive. Já, í mjög stuttu máli er hægt að þynna þetta meira og meira og meira þannig að það einhvern tíma ef maður komið í 5 sinnum 100.000 já, bara minna þynning en upphaflega og ef maður sé þá ennþá einhver umbreyting þá segir það manni mikið þar sem það bara mjög lítið magn af smitefni renni eftir. And so if you compare now the results of these susceptible polymorphisms with the resistant polymorphisms, ARR here, T137 here, and C151 here, for these 3 different square P isolates, you can see that you have barely no signals in this with these polymorphisms, meaning that even at the highest dilutions, there is no conversion. And so if you compare quantitatively these results with the susceptible polymorphisms, that means that these polymorphisms are up to 100,000 less convertible than the susceptible polymorphisms. Já, núna í samanburði ARR 287 og C151 maður sér eitthvað sem ekkert þarna þannig að það náðist ekki að umbreyta þessi sýni með þessum 3 mismunandi smitefnum og maður getur sagt að það er líka 2000 sinnum meira vernd í því en í samanburði við ARQ og VAFEQ. Yeah, and my point here to show these details to you is to focus a little bit on AHQ, because you can see that here you have some conversion of the AHQ allele, but it's only at the lowest dilution, and the next dilution are negative or very, very weakly positive. So you have to keep this low level on conversion at the low dilution compared to this, for instance, with ARQ, where you have very high conversion level and up to a much higher number of dilution. Það sem maður sé núna bara til að meta svo að segja, hversu mikið umbreyting á sér stað er sko sérstaklega AHQ sem það fannst munur. Maður sér það er umbreyting til staðar en eingöngu í fyrsta svo að segja mesta, hvað segir maður? Styrkleikanum. Já, mesta styrkleikanum, einmitt, nákvæmlega, en ekki í hinum. Það segir manni að þetta er talsvert meira verndandi en ARQ eða VAFEQ sem umbreytist í öllum 3. Yeah. And you can compare also with N138, which was in our hands less good. And you can see, for instance, with this isolate numbered 26, that you have conversion over the 3 dilution, more or less the same as with ARQ allele. So in that case, that means no real positive impact of this allele on preventing the conversion into the PMCR reaction. Þegar maður skoða núna N188 þá er það ennþá meira ljóst að það er minna vernd í því að það bara engin með við ARQ. Maður sé þetta er einlega umbreytist í öllum 3 styrkleikum eða þynningum og já, líka talsvert mikið. Þetta er frekar dökkt. Okay. And so what is also important is that let's say, positive effects of these polymorphisms was already observed at the heterozygous state. Það sem er líka mikilvægt að ekki bara á hreinu formi einhver vernd í til dæmis 207 heldur líka í arfblendnu formi. Ég sé þetta í 3. dáknum en ég er rétt hægra megin við rauða kassan. Það er 207 ARQ og maður bara sér engin umbreyting við öll þessi 3 smitefni. And this is something we knew in Europe with the ARR allele. You don't need to be homozygous to have a protection, and that was shown in experimental infection. Og það er eitthvað sem maður vissi líka frá Evrópu og ARR, til dæmis það líka augljóst og það er mikið vernd í ARR þótt það sé bara arfblendið og með ARQ á móti. Yeah, and so just to show here again on crude PMCR results what it gives by Western blot, again using the Urdir samples.
Já, núna sé maður líka aftur í samanburði við þegar maður nota þessi 3 smitsýni frá urðum. And so you can here again see the conversion of the ARQ allele and VRQ allele at the homozygous state, again with very strong bonds at the free dilution. Eiginlega sama fyrirbæri á áður, það sem sagt líka sama samsetning, ARQ, ARQ og VFQ, VFQ, bara til að endurtaka þetta, það alltaf sama, þannig að þetta virkilega rétt, eiginlega þessi niðurstaða, engin tilviljun. And so if you look here to the different combination, for instance, if you look to T137 ARQ and the 3 different isolates, you again see you can detect barely some PRP-SCRAPy a little bit here, but it's very much less stronger than with ARQ, ARQ. Já, maður sé líka sem það eins og var nefnt áður 1087 ARQ í þessari samsetningu. Það sést engin umbreyting við 2 smitsýni, bara örlítið umbreyting næst við 27 en bara alls ekkert mehr við ARQ, ARQ eða VFQ, VFQ. Yeah, and sorry, it's a mistake. It's not AHQ, it's ARQ. But you can see that with C151 ARQ and with AHQ ARQ, again, you have no conversion, meaning that at the heterozygote state, you have some, these polymorphisms can block the PMCA reaction. Já, hérna fleiri dæmi, hann segir að það sé einhver villa, þarna það ekki 701 AHQ heldur í rauninni ARQ í þessu sýni sem heitir KE4 og það sem sagt sama fyrirbæri, það næst ekki að umbreyta þessa afgerðir. Okay, and just to finish, this is just, let's say, a map, and I think Carolina has prepared one too, just to show you the different isolate we tested, and also how to say, and it's not anymore for work package 1B in the project, it's rather for work package 2, where we try to identify whether some different strains of SCRAPy were circulating in Iceland. And what you can see, if we just compare by PMCA the relative reactivity of the SHIP SCRAPy isolate toward the ARQ or VRQ allele, we have like a segregation with isolates preferentially replicating the ARQ allele, and these are shown here in blue, or the VRQ and ARQ allele in red, and only the VRQ allele in orange. Núna séum maður þetta á korti sem auðvitað áhugavert að sjá hvort það finnst einhver svo að segja samanþjöppun af sömu tegund á sama svæði og það tilfelli eins og maður getur séð varðandi rauðu punktana til dæmis eða bláu punktana ég vona að það sést nokkurn veginn, ég get líka sýnt þetta seinna betur á sér korti sem sagt ARQ allt það sem blátt svo að segja sérhæft í að umbreyta einmitt ARQ, sum smitsýni hins vegar sérhæft að umbreyta VFQ og það allt sem rautt á kortinu og á Suðurlandi til dæmis sterk sérhæfing á VFQ. Þau umbreytast nefnilega ekki ARQ-sýnin en bara, VFQ-sýnin mjög sterk. Það auðvitað áhugavert að sjá líka þennan mun varðandi mismunandi landshluta, líka innan sama landshluta og mismunandi svæðum. And so it might be quite interesting in terms of circulation of SCRAPy. For instance, you have Urdir, which is only this VRQ, ARQ preferential, let's say, SCRAPy. And in the other region, more centrally here, you have both. Also on the west coast, you have also both. And the one which were only replicating with VRQ were found solely, I would say, in the south of Iceland. Já, í rauninni sagði ég það fyrir fram sem hann segir núna, en já, bara smá staðfesting tíma. And so maybe there might be, because it's only some conversion by PMCA, there might be two different strain types circulating in Iceland. And I don't want to go too much into detail, but this different strain type may differ from those circulating in Europe.
Já, það sem maður sér líka að það er ekki bara allt eins og riða er ekki bara einn sjúkdómur heldur það eru fleiri riðustofnar til og það er greinlega að minnstakosti 2 til 3 mismunandi riðustofnar og það lítur þannig út að mjög líklega er það öðruvísi riðustofna en þeir sem finnast í Evrópu. So yeah, just to conclude very rapidly, I would say that for T137 and C151, so these 2 alleles, or these 2 polymorphisms reduce the replication efficacy of PMCA for classical sheep isolate in Iceland from Europe, from sheep BSE, and they are very equivalent to the ARR genotype. So I would say for them, so far, so good. Já, það sem hann segir, það lítur vel út sem bara samantekt, 387 og 701 er eitthvað sem nýtist talsvert mikið. Það er bara með við þessar niðurstöður alveg sambærilegt við ARR í Evrópu almennt og já, það er gildi bæði fyrir íslensku smitefnin og fyrir smitefnin í Evrópu. Yeah. For AHQ allele, let's say that the efficacy might be less strong by PMCA, but it's still significant. And you have also to remind what Stefania showed you before in terms of real life, let's say on field, where AHQ is quite interesting too. Já, þegar maður skoða AHQ, það er augljóst, það er alls ekki eins verndandi samt einhvað verndandi, en maður sér marktækan mun og það er bara sig greinlega að skoða þetta betur líka eftir svæðum. Yeah, but comparatively, let's say the one polymorphism that is less interesting is really N138 because the conversion by PMCA for some of the isolate at least was quite strong. Já, maður verður hins vegar að segja N138 er ekki til eins mikils gagns, það umbreytist talsvert oft og þótt það sé betra en ARQ eða VAFEQ, það er það samt alls ekki sambærilegt við hitt. Yeah, and just to thanks all the people involved in this project because we did only some in vitro experiments behind. There was really a lot of people. Christine, of course, who managed the whole project and who, let's say, make the shipper of the samples. Stefania and Villamur at Keldur University for providing us all the scrapie infected material and sending us the sheep scrapie isolate. Carolina, of course, for doing all what you did. Isor also for his help. And some people from Europe, who provided us some very specific genotype when we didn't find them in Iceland. So this is Holger Toms in Germany, Thorsten Zurburgis in Switzerland, Ben Madison for some great advice on PMCA, and of course you, farmers in Iceland, because some of you provided some materials and it really helped us going forward and trying to find the best, let's say, combinations. I would say at plural combinations to find some really interesting resistant genotype. Thank you for your attention. Já, hann ætla að þakka sérstaklega öllum sem voru með í þessu verkefni sem sagt PMCA-prófunum sem svona líklega atriði. Maður sé að þetta virkilega stór hópur og kannski bara nefni ég bara þetta sem hann segi í lokin, það sem einmitt bændurnir á Íslandi voru þeir sem komu með mjög bara alls konar samsetningar og lögðu sig virkilega alla fram að láta þessi próf ganga upp og hann kann mjög vel að meta það. Og ég get bara sagt þetta svona persónulega, hann hefur mjög mikinn áhuga að hjálpa okkur í því og bara sem sagt ómetanlegt. Já, við gefa honum gott klapp. Ég með eina allan. Yes. Here comes the question. Thank you, Vincent. This is fantastic. If I understand it correctly, you are mixing brain tissue of different types to a diseased brain tissue, and then you have a conversion in different concentration. Yeah. And AHQ only converted in the highest concentration. So
And would it be fair to say that if you have the AHQ mixed with either ARR T137, C151, or by another AHQ, it would be highly unlikely that the sheep would get infected in real life situation? Making a direct translation of the PMCR results to the field situation is a bit difficult, is a bit tricky. But in terms of molecular convertibility, I would say that yes, it might be unlikely that the sheep gets the disease. But again, it's only reaction in vitro. So we did quite a few reaction of this type, and basically it was negative. So that's quite reassuring. I would say that what PMCA can tell you is that if the PMCR reaction is positive, it's not good. If it's negative, that means, okay, we can pursue, we can envision, we can have the idea to do that. But it does not tell you, it not give you a green light to go straight away to the field. You see what I mean? Yeah, thank you. Perhaps one point, wasn't it like that AHQ homozygous, so AHQ and AHQ was converting, was amplified. Was it correct? Yeah, you have some amplification, but it's as I say when I present it, that's why I wanted to present the Western blot results. The level Yeah. of amplification remains relatively low compared to ARQ alone, or VRQ, of course, when it's an isolate that loves, let's say, that prefers VRQ. Okay. Yeah, Thanks. but Thank you. as Christine said in the introduction, was really important point in Scrapie is that you have also a very important point for sheep to develop the disease is that you have all this extraneural replication in the lymphoid tissue, like spleen, lymph nodes, etc. And for instance, if IHQ expression prevent this peripheral replication of prions in the lymphoid tissue, that's an equally important point in the interest of the genotype and of the other genotype in using them. Mm-hmm. A very good point. Yes, I will Yeah. translate afterwards when the meeting is no when the what is it called? The dinner is starting because we're eating now. Yeah, so I will yeah. explain that. Good appetite. Yes, thank you very much. Yes, great. Thank you very much. This was very, very interesting and yeah, taking the time so late. Yeah, no problem. I will go and see the football now. Oh, okay, yes, good fun. Okay. It's France against Sweden, right? Yeah, exactly. Yeah. Oh, yeah. Christine, sorry for Germany. It was bad. Okay. Yes, so just have fun at the football. Yeah. And we Okay. will hear you. Okay. Good appetit. Okay. See you. Yeah, Bye-bye. bye. Ég segi bara hérna við þau sem eru á Zoom, við erum núna aðeins að fá okkur að borða en þá eftir það höldum við áfram. Þannig að bara þið vitið því að það er smá hlé núna. Yeah, hello everybody. My name is Jörn Gehtmann. I'm working at Friedrich Loeffler Institute in the Institute of Epidemiology. And this evening I want to show you a study about the risk factors for classical Scrapie transmission in Iceland. Carolina, will you translate or? Yes. It would be also good when we could have it always quite short until I am translating. So, yes, okay. That's great. Já, hann sem sagt faraldsfræðingur, hann Jörn Gehtmann og hann í Þýskalandi á sama stofnun og Kristínu Fast. Þannig að þau að vinna saman þar og hann var að gera rannsókn sérstaklega til að, já, bara skoða faraldsfræði riðunnar á Íslandi og heimsótti ýmsa bændur líka hér á svæði þannig að sumir
hafa hitt hann. So the risk factor analysis is part of work package 4, the epidemiological analysis of Scrapie in Iceland and development of economic models. Það sem hann var að gera svokallað bara vinnupakki númer 4 sem sem sagt snýst faraldsfræði. And the main questions are, what are the specific risk factors for Scrapie in Iceland? And within the farm factors, for example, farming system, the between farm factors, for example, trade, shared pastures, person contacts, environmental factors, for example, common pastures, and genetic factors. Já, hann skoði sérstaklega hvað svo að segja áhættu þættir fyrir riðu bæði á bara innan sama bús, svo á milli mismunandi bæja, hvað skiptir máli í umhverfinu og svo líka eftirfræðilegi þættir. And we want to, other questions are, what are challenges for farmers after an outbreak? And what is the financial burden for farmers? Og svo líka skoðað hvað þýðir það ef einhver bóndi lendir í því að fá riðu fyrir hann og já, hvað þýðir þetta líka fjárhagslega fyrir hann. To get more information, we carried out a questionnaire survey in Icelandic sheep farms. Og þess vegna var gerð könnun á íslenskum sauðfjárbúum. And if you look at the classical Scrapie transmission routes, there are some risk factors already known. For example, the direct contact with infected sheep. In lambing, the placenta fluids and the birth fluids, and newborn lambs in close contact to these birth fluids and the placenta. Sumir áhættu þættir voru líka þekktir. Ég þeirra bara stutt það sem Kristína búin að segja það allt í rauninni. Other risk factors are in the environment, the contaminated soil, barn surfaces, pastures, and the problem is that Scrapie can persist for many years. Já, umhverfinu getur smitið varðveist í mörg ár eins og maður veit, bæði innanhús og utanhús. Furthermore, there are risk factors from people and machinery. So farm visitors, the veterinarians might be a risk, shared equipment might be a risk, and external staff might be a risk. But not all transmission pathway can be influenced, but some we can. Svo líka auðvitað mikilvægur þáttur í rauninni fólk, bæði fólk sem kemur á bæinn eða ef maður nota sömu tækin á fleiri en einum bæ, dýralæknar sem eru að fara á milli bæja, líka bara vinnufólk. En það sem nefnir líka, það ekki hægt að hafa áhrif á alla þessa þætti, en á suma þætti hægt að hafa áhrif. So we carried out this questionnaire survey, and the questionnaire covered the management practices, environmental characteristics, and biosecurity measures. And in total, 68 sheep farms were participating. On the right hand, you can see all the farms on the map, and we tried to cover all regions or nearly all regions. And we included 10 recent outbreaks. That means outbreaks within the last 10 years, and 12 historical outbreaks, and as a control group, 46 unaffected farms. Já, og það sem sagt var þessi könnun gerð varðandi búhætti, varðandi umhverfisþætti og hvað var gert til að forðast smit. Það voru samtals 68 bú skoðuð. Þar voru 10 riðubú sem fengu riðun nýlega
12 bæir þar sem riða kom upp áður fyrr og svo til samanburðar líka 46 bæir þar sem aldrei hefur verið greinst riða. And we did, in principle, two main comparisons. It's one is a farm with outbreak versus farms without scrapie outbreaks. And the other comparison was the farm in the northwestern high-risk zone versus farms in the other regions of Iceland. Það var líka sérstaklega borið saman mismunandi hópa, bæði bæir þar sem riða hefur verið eða bara ekki og líka bæir á mismunandi svæðum, sérstaklega svo segja uppfallssvæði riðunnar þar sem riða í dag eða var síðustu 10 ár í samanburði við öll hin svæðin á Íslandi. And we use as analyzers Fisher exact test as a univariable model and followed by a multivariable logistic regression. Já, það voru notið sérstakar tölufræðilega aðferðir til að bara skoða þessar niðurstöður nánar. In our model, so with these 67 farms, the typical sheep farm in our study included 400 ewes, 14 rams, 1 leader sheep, about 650 hectares of land, for the birth 1.97 lambs per ewe, and 0.1 kilometer to the nearest other sheep farm. Já, hann nefnir dæmigerða, svo að segja, sauðfjárbúið, svo að segja meðaltali, sem var með 400 ær, 14 rúta, eina fórustukind, á meðaltali 650 hektara land og fjórðu sem í 1,97. Eitt sem ég kemur óvart bara, ég segi það nú bara að það 0,1 kilometra til næsta bæ, ég held það sé ekki rétt, en það er sama. And so for the management practice for the model, it was a problem that many Icelandic farms are very similar from the management practice. So, for example, the switching of lambs is done in nearly 87% of the farms. The historical burial of dead animals is done in 89% of the farms, and indoor lambing is done in 82% of the farms. Það sem er áberandi að það í mörgum tilfellum mjög svipað hvernig það gert á bæjunum, það búhættir, bara nokkur dæmi, ég held það útskýrir sig sjálft þetta sem hérna í töflunni. And that is a problem because if you compare always the same management practice, you cannot see a statistical difference between farms. Vandamál líka tölfræðileg þá, þar sem ef það allt eins á bæjunum, þá eiginlega ekki hægt að bera þetta saman, hvað mikið áhrif það hefur á áhættu að fá riðu. So, and that means when almost every farm uses the same management practice, it is difficult to identify it as a statistical risk factor. But that does not mean that these common practices are not a risk factor. Já, þrátt fyrir þessa örðuleika, tölfræðilega séð, þýðir það ekki að bara það sem allir gera þetta, það sé ekki nein áhætta tengt því. So, results for the risk factors, what we found out, things we cannot change. So, the high-risk region has an odds ratio, that means 34 times higher chance getting infected than farms that are not in the high-risk region. Það eitthvað sem maður getur ekki breytt, það til dæmis hvar viðkomandi í bærinn og til dæmis var þannig að ef einhver bær á, svo að segja, áhættusvæði eða svona, já, einhverju svæði sem áhættan með mikið að fá riðu,
voru líkurnar 34 sinnum meira að fá riðu en á svæðum þar sem það var ekki tilfelli, sem sagt ekki riða. And a previous outbreak history, meaning you had an outbreak before, increases the chance by 23 getting a new outbreak. And so if scrapie was on your farm before, the risk is high to get it again. Já, svo eitthvað var riða áður á bænum. Ef já, þá það 23 sinnum líklegra að fá riðu aftur en einhver bæ þar sem riða hefur bara komið einu sinni upp. Eða aldrei líklega. Oh. And that's because of the agent persists in soil and buildings for many years. And even after cleaning and disinfection, there still remains an infection risk. And you have always a local transmission within one region. Já, einlega eitthvað sem þið vitið líklega ef það stutt. Já, af hverju það svona? Það auðvitað út af því að þetta varðveitist svo ótrúlega lengi í umhverfinu og þrátt fyrir sótthreinsun eitthvað eftir af svifinu samt. But even if you cannot move your farm, you can reduce the future risk by optimizing biosecurity and management. Þrátt fyrir að það sé ekki raunhæft að flytja bara með allt búið á annars svæði, hægt að gera eitthvað varðandi búhætti og kannski smittvörn á búinu til að lækka áhættuna, að minnka áhættuna. So the risk factors are coming to the lambing management, and we had a reference a turnout within 0 to 3 days was a reference, and having lambs longer in the indoor for 4 to 7 days increases the risk by 12. The chance was increased by 12.1, and after 7 days the chance was increased by 21.2. Já, í stuttu máli eykst áhættan með því með hverju degi sem lömbin eru inni lengur. Ef lömbin fara út strax, það einlega bara þetta sem notað sem viðmið, en ef lömbin fara út ekki fyrr en eftir 4 til 7 daga, þá það 12 sinnum líklegra að fá riðu og en meira ef það meira en vika, líður meira en vika. Til lömbin að koma út á samveðum sínum. And our biological interpretation is that the highest shedding on infectivity occurs around lambing. Placenta and birth fluids are the major source of the prion protein, and the longer you keep the lamb in-house, the greater risk is because it has more contact to all these birth fluids. And it was combined with these that we had the observations that many placenta left in dung, and so the lambs had contact to it. Kannski fyrst þetta sem hann notar sem túlkun þessara niðurstöðu sem liggja kannski beint við. Það sem sagt hýttir og líkvatn með mikið smittvirkni og þegar lömbin lengur inni þá þau lengur í bara svo að segja snerta lengur þetta umhverfi sem smitað. En svo á sama tíma var líka, hvað getur ég sagt það, á þessum svæðum þar sem meira riða var, það var oftara tilfelli að fólk setti hýttir beint í bara það detta niður í áburðarkjallarann og þar með því það verður búið á túnin, það eitthvað sem virðist hafa tengt því líka. And as practical implications for farmers, we think that remove placentas immediately, so to clean the lambing pens frequently, reduce time spent indoors when feasible,
avoid unnecessary mixing during lambing, and to have this lamb switching only within the same genotype groups can reduce risk and should be done whenever possible. Hann er með ákveðnar ráðleggingar hvað er hægt að gera til að minnka áhættuna. Það er að taka hildið strax í burtu, svo að reynsa mjög oft, bara burðastíur, hafa lömbin sem styst inni ef það er hægt. Þá er líka, ég veit ekki alveg hvað hann er að meina með mixing, en betra að spyrja ekki, það tekur lengur tíma. Þá á líka helst að venja undir innan sama áhættu hóp, svo að segja, innan sama arfgerðarflokks, ef maður getur kallað það þannig. Ekki, svo að segja, venja til dæmis undir lömb, undir ær sem eru næmar og ekki næmar í þessa átt, held ég að meina það. So for the environmental risk factors, we found out that farms with dry land were less likely to have experienced scrapie, and the geographic location remained one of the strongest predictors. And this dry land had a protective factor, so the chance was 1/10 of compared to farms with wetland. In farms with an outbreak history, and 1.16 in the high risk zone. Það sem kom líka út var að líkurnar eru aðeins minni að fá riðu eða riðu aftur ef bærinn er aðlega með bara þurrt beitiland eða bara þurrt land yfir höfuð, ekki í votlendi. Það er í rauninni tengt því líka að það skiptir máli hvar bærinn er staðsettur yfir höfuð, eins og hann sagði áður, en með við hina áhættu þættir hefur það bara mjög lítið áhrif. Maður sé þetta sem mjög lágar tölur í rauninni, bara 1/10 meiri líkur til dæmis að fá riðu ef það hafi verið riðu áður á þurrlandi eða með við votlendi, þannig að, segja ekki meira. So our interpretation is that moist soils may favor the long-term environmental persistence, and buildings, lambing pens, and historical burial sites may remain contaminated for years, and that is a favor for getting infected again. Túlkun þessara niðurstöða var aðallega að síkpríón binda saman við jarðveg, að votlendi mögulega hefur það svo að segja auðveldara með að geyma mjög lengi smitefni í sér, og svo líka að það getur verið til dæmis einhver útihús eða hvað sem tengt sem sagt það sem skepnu eru, líka hvað segir maður, það sem skepnu voru, grafi, einmitt. Gamlar, svo að segja, skepnugrafir gætu verið sérstaklega áhuga þættir sem eykur líkurnar að fara riðu aftur. And the practical implications from this result is avoid to put the birth fluids in the manure, and because it can contaminate the soil, and consider to the contaminated environments when management replacement stock, avoid unnecessary exposure to known contaminated areas, and environmental reservoirs should be considered alongside infected animals. So whenever it's possible, you should avoid these regions where you know that might be contaminated.
Já, í stuttu máli mikilvægt að forðast þessi svæði þar sem að veit að það leynist mögulega eitthvað smitt. So other biosecurity measures were keep in mind that you keep only essential visitors in your farms, so avoid whenever tourists or whatever other persons, train external personnel and tell them how to use biosecurity, record farm visitors. For the machinery, clean and disinfect the shared equipment, even if disinfection is not always working completely, because Scrapie is quite hard to destroy. Change clothing and boots between farms. So for the carcass and placenta disposal, render carcasses and placentas. Especially the birth fluids and placenta, don't put them in the dung, and never bury or store carcasses on farm. Já, það eru sem sagt mismunandi möguleikar til að lækka eða minnka áhættuna. Tengist til dæmis fólki sem kemur á bæinn, passa að láta ekki fólk koma inn að óþörfu, upplýsa fólk ef það er einhver áhætta og líka skrá bara fólk sem kemur í heimsókn. Það sem hann nefndi líka eru tæki sem eru notuð á fleiri en einum bæ. Það mikilvægt að reynsa þótt það sé ekki öruglausn í rauninni, skipta föt og ekki síst stígbjölum á milli bæja ef maður fer á milli bæja. Ef það snýst hræ til dæmis eða hugdýr, ég ekki alveg viss hvað hann meina með reyndar, líklega bara eyðileggja á einhvern örgan hátt. Já, það eru víða til auðvitað hræbílar, einhverja möguleika að losna við það, samt ekki alltaf líklega það með þessi möguleika sem á við, og aldrei grafa hræ á bænum. So for the lambing hygiene, remove the placenta promptly, and if ever possible, don't use birth fluids to switch lambs, or at least don't use birth fluids from different animals to switch lambs. Clean the lambing pens throughoutly, and for the long-term prevention, I think without genotyping and resistant breeding, it might not be possible. Já, sem sagt í sauðburði bara taka hildið strax í burtu, helst ekki nota lekvatn til að venja undir eða allavega á milli, ekki lekvatn á mörgum ám í einu, og reynsa sem sagt burðardýr mjög vandlega. Og svona til lengri tíma séð heldur hann að það sé ekki líklegt að ná árangri án þess að afgergreina og rækta verndandi afgerðir. Og ef ég má bæta við þessu sjálf, þá finnst mér þetta líkilatriði öllu hinu í rauninni kannski verður óþarfi þegar maður komið með verndandi afgerðir. And we had some unexpected results, so things that were not major risk factors in our study. So animal trade, purchasing sheep, we thought that it might be a high risk factor, but unlike other countries, in our study it was not associated with Scrapie in Iceland. Maybe because the trade between regions is already limited and reduce risk. Það voru líka nokkrar niðurstöður sem komu þeim á óvart.
Til dæmis var það ekki aukandi fyrir áhættuna að selja lömb eða bara selja gripi yfir höfuð og það er munur með við önnur lönd þar sem það er þetta einlega gott fólk sem er einhverja sölu á milli bæja er heilsta ástæði fyrir að auka líkurnar fá riðu en hann grunar það sig mögulega út af því að það eru nú þegar til ýmsar reglur sem takmarka flutning á milli bæja eða And- bara svæða, já. And for the shared summer grazing, the Göngur and red deer, in our model, it was not a major risk factor. But what I described at the beginning, it is almost a universal practice. So maybe this is a reason why it's not a risk factor. Hann segir að sameinlega afréttir göngu og réttir séu ekki áhættu þáttur í rauninni eykur ekki áhættuna. Hann grunar það sé kannski bara út af því að það sé gert allstað þannig að það var bara ekki hægt að greina þetta sem áhættu þátt. And this shows that Iceland is different in some points, and the strict movement restrictions between quarantine zones probably work. And so it means a focus on local biosecurity within zone transmission is a main concern, and trade restrictions are helping to reduce the risk. Hann tók að þannig að hann segir Ísland er öðruvísi en flest önnur lönd og að þessar reglur varðandi flutning virka mjög líklega og það þýðir að bændur ættu þá að einblína á eða bara einbeita sér að svo að segja þætti beint á bænum sjálfum og að það skipti máli að koma í veg fyrir smit innan sama hófs og að það hjálpar að hafa þessa flutningareglur. So the take-home messages, so geography matters. So high-risk areas and previous outbreaks require enhanced vigilance and biosecurity. Ef maður skoða það sem hann hvetur bændur til að gera í framtíðinni er það fyrsta að það skiptir máli hvar bærinn er og ef maður er á einhverju svæði þar sem áhættan er mikil þá verður maður að taka tillit til þess. And the lambing is a critical period, and to reduce exposure to birth fluids, ensure proper placenta disposal, maintain clean lambing pens, and turn lambs out early where feasible is risk mitigation measures. Í öðru lagi er það sem sagt sauðburður sem skiptir miklu máli, allir þessar aðgerðir sem hann nefndi áður. So environmental matters, so scrapie can persist for years. So avoid carcasses, burial, and unnecessary contact with historical contaminated sites, and try not to contaminate new regions. Þriðja lagi skiptir umhverfið máli og smitt í umhverfinu. Forðast að grafa hræ og forðast líka að komast í snertingu við svæði eða staði þar sem að veit að það er smitt leynt. And the biosecurity reduces exposure. So use a farm biosecurity plan, train external personnel how to use these hygiene measures, and follow hygiene protocols for visitors and shared equipment. I'm pretty sure that you are aware of these points, but maybe sometimes it's good to revise your own management. Í fjórða lagi mæli hann með því að taka sérstaklega tillit til smittvarna á búinu sjálfu, eigin búi
Já, eins og það var nefna áður með ákveðna aðgerðir til að koma í veg fyrir að fólk kemur og dreifir smiti frá bænum á aðra bæi á öfugt. And the last point is that resistant breeding is a future, and the genetic resistance complements but does not replace a good management. Hann segir í fimmta lagi að verndandi aðgerðir og þjóðræktun sé framtíðin og það styður í rauninni að lækka minnka áhættuna en að hans mati kemur það ekki í stað bara ekki hægt að klúðra hitt en eingöngu rækta verndandi. And with this, I want to thank you for your participation, and I want to thank many people, and you can see them all here, and a special thanks to you, Carolina, for organizing a lot, and Lina, she couldn't join this online meeting this evening, and special thanks to all participating farmers for their support and collaboration. Hann langar sérstaklega að þakka bændunum fyrir að vinna með honum í þessu verkefni og auðvitað öllum hinum. So, any questions? Yeah. No, I think no questions. It was everything very clear, I think. So, yeah, thank you very much for your presentation. And I hope you can go to sleep now. So it's quite late at Germany. No, it's okay. So I wish you all a nice evening, and then hope to keep in contact. Yes, we will do that. Thank you very much again. Thank you. Bye. Bye. Núna erum við búin að setja á hljóðið fyrir allar sem eru á Zoom, þannig að við segjum kannski mjög stuttum máli áður. Það sem sagt hún að tala núna pakka sem voru eftir og fyrsti VP2 snýst hvernig riðustofna þróast á Íslandi. Okay, so first of all, we selected isolates. That means sheep cases from all over Iceland, and all over means from the north, the south, and the east. Já, hún lýsir núna hvar þessi smittsýni voru tekin. Þetta sem sagt á öllu landinu eða sérstaklega á 3 svæðum sem sést á kortinu. Okay. So here's the full picture of the isolates we used for that package 2, as well as for that package 1, which Vincent already presented. Þetta kort var líka Vincent með, þannig að þarf ekki að segja mikið meira. Það var notað fyrir báða pakka. The basis for the election was that we wanted to see we wanted to see regional differences. We wanted to see differences within one farm. So we have samples from one farm from different years. We have samples from different regions, and we have samples carrying a certain genotype, like having VRQ. And one special case was from the south. It was a highly susceptible sheep with VRQ, and 9 years of age. That is very special because sheep with that genotype normally don't get that old. Já, hérna sést nákvæmlega hvaða sýni það voru og það eitt til dæmis sem að þau vildi bera saman mismunandi uppkomur, svo sem mismunandi riðtilfelli á sama bæ. Svo voru það sem sagt mismunandi svæði á landinu sem var nauðsynlegt að bera saman.
Og maður má kannski líka nefna að það var eitt sérstakt tilfelli, nefnilega kind með Waffe-Kú sem er afleitt fyrir Waffe-Kú sem var 9 vetra gömul sem er mjög sjaldgæf en kom vísindamönnum á bara mjög óvart þar sem Waffe-Kú þróa riðuna venjulega mjög fljótt og venjulega veikjast þær eftir 1 eða 2 ár. Þannig að það er magna að sjá svona 9 vetra kind en það var rétt. The idea was, are these cases connected in any way? That was the question behind that selection. Já, spurning einlega það sem það voru ótrúlega mörg smittsýni geymd á keitum en þá hvaða smittsýni velum maður til að skoða betur og það var einmitt bara að sjá einhvern hægt að flokka þessi smittsýni, finnum maður eitthvað samhengi þar á milli. So, when you have a classical scrapie case is not necessarily like the other. So you have prion strain diversity. So you have not one classical scrapie, you have different classical scrapies. Já, það sem sagt til mismunandi rígustofna, það ekki bara allt eins. And this diversity, we wanted to evaluate in Iceland by different methods, biochemical examination, PMCA, and the transgenic mouse bioassay. Já, það var reynd að finna þetta út á hvaða hátt svo að segja þessi rígustofna eru mismunandi ólíkir. Voru notaðar 3 mismunandi aðferðir aðlega og það var lífefnafræðileg rannsókn sem raun í þetta vestanblott. Þá voru það PMCA næmisprófin sem Vincent var að lýsa áður og ekki síst voru erfðabreytta mýs smitaðar með þessum smitefnum til að sjá hvað gerist þá. Okay, and prion strains, you might remember what I said in the beginning, that a prion is defined by the conformation. And we think that the prion strain means you have different conformation. One is that way, the next is that way, the third is that way. And these different conformation define the picture. Það sem mikilvægt að hafa í huga, hún sagði bara í upphafi að riða í rauninni þannig að þetta prionprótín aflagast, en það aflagast á mismunandi hátt. Þannig að það lítur mismunandi út, virkilega svona útlitið, eða bara lögun. Og það hefur áhrif á eiginleika riðustofnsins. And for the development, for the evolution of such a strain, different factors are already known. But the genetic background is the most important. The interspecies transmission, cattle BSE switching to human or sheep. The environment, the soil, cofactors we do not know yet, and anything else that might impact we didn't realize now. Sumir þættir sem hafa áhrif í þessu samhengi þegar þekktir. Til dæmis skiptir máli hvaða arfgerð kindin hefur, eða bara skepna yfir höfuð sem með riðu. Þá hefur það áhrif hvort þetta smitefni smitast á milli tegunda, til dæmis á milli kúa og kinda. Og svo hefur umhverfið eða jarðvegurinn áhrif líka hvar geymist þetta smitefni og ýmislegt annað sem að hluta til ekki þekkt ennþá. That is of practical relevance because with the conformation, the biological behavior may change. They can even become zoonotic. Það mikilvægt ekki síst til þess hvað það þýðir í bara daglegu lífi. Þar sem þessi rígustofn aðlagast nýjum kringumstæðum, þá getur það þýtt líka að það smita allt í einu tegundir, sem sagt til dæmis, maður getur hugsað sér
að sauðfjárríða smita allt í einu mannfólk, sem ekki tilfelli í dag, en það ekki óhugsandi. So that is what do we do to characterize the strain? First of all, we look in the Western blot, and for you it's only 3 lines in black and gray. We can read several characteristics. We can look at how the different bands are, how thick they are, where they are in how big the molecular weight is, and so on. And that we do in biochemical examination with one Western blot or with using the sensitivity. Ef maður skoðar þessa aðferð vestanblot aðeins betur, þá sér maður svona í grófum dráttum alltaf 3 bönd, ef það reynd sem jákvætt, riðið jákvætt, en þessi bönd eru mjög misjöfn. Sum eru þykkara til dæmis, eða önnur eru aðeins dekkra, eða eru að mismunandi stað, og það hægt að draga ályktanir úr því, varðandi riðustofnun sem tengt honum. For example, these 2 dots represent BSE. These 2 dots. Já, þetta sem svona gult og rautt, svo segja, eru kúariða. Og maður sér að það kúariða út af því að þetta staðsett í þessu þríhyrningi þarna neðarlega. With these 3 plots, you see there's difference in the height of the last band at 3 different prion strains. Og maður sér líka þarna að þetta mismunandi hátt, þetta síðasta band, bara kannski 3 hægra megin, og það segir manni líka hvaða stofn það gæti kannski verið. And this one is the only one detected by a certain antibody. Og ef maður notar ákveðið efni til að greina rið þar, þá það bara einlega, já, sem segja, á einum stað, þar sem það eru nákvæmlega bara þessi 3 bönd sem koma út. Oh, and doing so, it all was done by Laura Pirisino from Italy. And she found that all cases from Iceland were characteristic for classical scraping. That was a relief. Já, það sem var sem sagt Laura frá Ítalíu sem framkvæmdi öll þessi próf, og hún fann út í fyrsta lagi að öll þessi smittsýni voru virkilega hefðbundin riða, ekki eitthvað annað, til dæmis, já, hvað segir það sein? Já, kúariða til dæmis, það fannst ekki kúariða í þessum smittsýnum sem betur fyrir, eða það var ekki kúariða. She also showed that some of the profiles showed a more complex pattern than usual. Það sem var líka áberandi að sum smittefni voru, já, flóknara í rauninni en það sem að sér venjulega. We know that pattern. It's called 1641 in European Union. It's certain prion strain. Það þekkt líka í Evrópu og það kallað þar CH641 og það var mjög svipað á það sem hún sá hjá íslenskum smittefnum, hjá þessum 4. And some cases revealed additional bands we have never seen before. Og smittsýni sýndi jafnvel eitthvað auka band sem vísindamenn hún hafði aldrei séð áður. And there's a special test in Italy for resistance of the prion protein, and one isolate showed in that test the same behavior like Italian scrapie. It's similar to Italian scrapie. All the others are not. Það sem var líka mjög áhugavert, það fannst síðasta sumar, var að eitt smittsýni svo segja, var ekki að mettast á það sama hátt og hinn smittsýnin í þessum aðferðum til að greina. Ég má segja þetta var heiðasel á Austurlandinu og þetta sýni líktust mjög einmitt því sem maður sér í ítölskum smittefnum.
So we had already in that investigation, we had indication for prion strain diversity in Iceland. Þannig að allt þetta bendir til þess að það sé ekki bara einn riðustofn á Íslandi heldur talsvert fleiri. So the next step was Vincent Bering, and he did PMCA investigation with all the isolates. I don't think I have to explain PMCA again, so we can skip. Já, þetta, sem sagt, þessi næmispróf gerði Vincent og hann búinn að tala þetta áður. And he found that single isolates, single cases, have a very low conversion efficiency. Hann fann fyrst út að sumir riðustofnar, sum smittsýni voru svo að segja ekki sérstaklega sterk í að umbreyta einhverja afgerði, eller ekki sama hvað. Some isolates or the different isolates showed a different preference for certain substrates. So some like the VRQ brain, some like the ARQ brain, some like both VRQ and ARQ, and some like VRQ more than ARQ, and so on. So there were clear differences between the biological properties. Það sem kom fram áður hjá Vincent að það svo að segja mismunandi sérhæfing í mörgum smittefnum og sum smittefni svo að segja sérhæfa sig í VFQ, önnur smittefni í ARQ, sum í bara bæði, í báðum afgerðum og svo framvegis. This, the next point he already explained himself. He had differences in the reactivity with additional alleles, N138 and AHQ. Já, og auk þess að munur til dæmis sum smittefni náðu að umbreyta AHQ og sum smittefni náðu sérstaklega vel að umbreyta N138. And so he agreed with Laura. He already saw prion strain diversity in Iceland. Þannig að það bendir í suma átt og það sem Laura fann út, nefnilega að það eru virkilega margir mismunandi riðustofnar til á Íslandi. Okay, so now we switch to the mouse bioassay. Such a bioassay needs up to 2 years to get finished. So not all isolates are finished yet. When we do, Ef við tala núna þessa aðferð nota erfðabreytta mýs, þá virkar þannig að þessi smittefni hafa mismunandi áhrif á mýsna. The mice get a isolate into the brain and incubate, and when they get sick, we kill them and prepare the brains. Já, þessar rannsóknir taka allt að 2 ár og það þannig að þessi mýs vera smitaðar inn í heilan og svo veikjast þessar mýs og þá þegar þeir eru veikar það drepnar og það skoðað hvernig mynstrið í heilanum lítur út hjá þeim. And we look at certain regions of the mouse brain for PRPSC. Og það þannig að það skoða sérstök svæði innan heilans, varandi mun á milli. We look for accumulation and we look for the pattern. Það skoða til dæmis hvort það sé einhver þétting þarna af, bara samþjöppun af sýktum vef og líka hvernig frumurnar líta út. And when we made this graph showing the different pattern of the strains. Það var búið til línurit sem samsvara þessum einkennum og þá hægt að svo segja sjá mun á milli smittefna. In this project, we used several mouse lines which have different genetic background. Ovine mice,
That means it's not a mouse anymore, it's a sheep looking like a mice, or a mice looking like a sheep, depending. And this helps us to characterize the strain. And we use humanized mice to clarify the zoonotic potential. Það ætti eftir að breyta mýs á bara músum á ýmsan hátt. Til dæmis þannig að það er erfðafræðilega alveg eins og kindur, þótt þær líta út eins og mýs áfram, eða eins og kýr og líka eins og mannfólk. Og þá er hægt að einnig að prófa þetta allt bara á rannsóknarstofu í staðinn fyrir að framkvæma smittilraunir í raunveruleikanum. Here I show the results from Lina Spies, who did the mouse represented sheep. Hérna er eitt dæmi, Lina Spies skoðaði sérstaklega mýs sem voru einlega erfðafræðilega eins og kindur. This is the different graphs. We have four different strains identified in this mouse. Það var hægt að finna 4 mismunandi riðustofna í einni og sömu mús. We called it Iceland 1, 2, and 3, and one farm has a singular strain. Já, það var kallað Iceland 1, 1, 2 og 3 og eitt bær í rauninni þar sem smitefni var tekið frá, virðist vera bara einn riðustofn, ekki fleiri en einn. And you can see here in the columns the differences. That is a specific region in the brain of the mouse, and this is the accumulation. Já, maður sé hérna í töflunni í rauninni hvernig það lítur út í heilanum og já, kannski að vera stutt. It's a little bit complicated. Yeah. And so I switched, you have to believe me. It's so we have Iceland 1, it's 3 isolates. We have Iceland 2, it's additional 3 farms. We had 1641, which has already been found by Laura in her biochemical examination. And we have Iceland 3 in one single farm. And when you look at the PMCA results from Vincent, you see that Iceland 1 has much more capabilities to convert different substrates. Iceland 2 is not able to. Það er talsverður munur á milli flokka og til dæmis Iceland 1, Iceland 1 hefur hæfileika að umbreyta talsvert fleiri afgerðir en hinir flokkar. If I would be a farmer and I have Scripe in my flock, I would have wished it was Iceland 2, because it's not so dangerous for the other sheep in the flocks like Iceland 1, maybe. Já, hún segir ef hún væri með riðu í pjörni sinni þá myndi hún óska eftir því að fá Iceland 2 þar sem þetta smitast mjög lítið á milli einstaklinga. At least in the mice. Allavega á milli músa. So, 1641 we see in Europe as well, but the other ones are new, are different from European. Það einlega það eina sem finnst líka öðrum löndum er þetta CH1631 en allir hinir flokkar eru ekki sambærilegir við það sem maður sá í útlöndum. So, but when we compare, when we look at the table with all the different farms, at the time lags and so on, we have multiple strains in one farm. They're not necessarily connected. Já, það sem kom fram áður, það getur verið að í sömu kind eða bara sama bæ fleiri en einn riðustofn. We have seen that we have mixtures in one farm which develop over time to
one to a certain strain. You have a mixture in an early outbreak, which get a distinct strain in a later outbreak. So there's an adaptation, there's a progress. Og sem líka áhugavert, þar sem það voru saman mismunandi riðutilfelli á sama bæ, og það kom í ljós að það byrjaði kannski á því að vera smitefni með fleiri en einum riðustofni, en seinna tilfelli var þannig að það var ekki nema einn riðustofn eftir, og það er spurning hvað gerist þá, það er þróun. Some isolates we were not able to differentiate with one passage. They will be repeated and we wait for 2 new years. So in 2028 we will have these results. Að hluta til dugði það ekki að hafa þessi 2 ár sem það tekur að klára eitt svona próf, og það var þetta endurtekið núna aftur, og eftir 2 ár er núna bara, eftir 2 ár það koma nýjar niðurstöður. Maybe I did not show the data, but one of these strains looks a little bit like a Libyan strain. You see in Libya. Sem kom líka óvart að það sást á einum bæ smitefni sem líkist smitefni frá Líbíu í Afríku, Norður-Afríku. So maybe you have to reconsider your history. So any questions to work package 2? From what I've heard before, they were saying that, or you were saying that there were 2 to 3 different strains in Iceland and they were different from Europe. But based on this, there are at least 4, and one is the same as in Europe. We have one 1641, like it's very similar to the thing we see in Europe. The others have similarities, but are not identical. So there are 4 strains. This one mouse line. It's preliminary. So what I can definitely say is that we have strain diversity. That we have definitely. We have one looks like a Libyan strain, and others, if they really are typical Icelandic or not connected to Europe, I can tell you 2028. So that's really preliminary, okay? But what's clear is we have prion strain diversity. Kannst du den Unterschied erklären, warum auf Bergstadie und Urraau? Bergstadie und Urraau, das war ja das eine Schaf, was Bergstadie war und dann nach Urraau kam, warum das nicht dasselbe Schema zeigt? Not really. We expected to have the same. Honestly, we're surprised that it wasn't. But that does not necessarily need to be that sheep. It could be that that sheep is not a reason for the outbreak. It could be that the contamination is on the common pasture. They had the same pasture, I think, as far as I know. So it could be that the sheep coming in has another genotype when the sheep had the first contact with that infected sheep, had different genotypes, you know? The genotype is the biggest, the most important impact of prion strain evolution. And the sheep, infected sheep that came into the flock knew and met another sheep with a different genotype, that different genotype is able to change the strain because it's the biggest impact we know. It's like key and lock. You have
a prion strain that way, and you have a sheep that way. It comes in. Why, and then suddenly it worked. But it changed to work. And that might be the could also be that on the common pasture, different contamination. It could also, we do not know. But we expected exactly that they had the same appearance. They didn't. Einhver wijzigingen? Andere zullen afstand 3. Já, ég ætla aðeins að þýða þetta yfir líka fyrir þau sem eru á Zoom. Spurningin var, eins og þið sáuð kannski, bergstaði á Urraá eru faraldsfræðilega nátengt. Þar sem þessi kind sem var á Urraá sem var greind jákvæð, hún var upphaflega frá Bergstöðum og hún var líka á sama kálakri í rauninni og hinar jákvæðu kindur á Bergstöðum. Þess vegna maður hefði búist við að þarna finnst saminstofnin og Kristín segir nákvæmlega þetta hefði hún líka hugsað að það var það sem var augljóst en það er ekki tilfelli. Og það ekki alveg víst hver ástæðan hún segir það sem ég skildi allavega, mér fannst það að hluta til ekki alveg eins rökrétt sem ég finnst mér að endurtaka þetta, kannski Sigurbjörn segir það líka það í sínum orðum þar sem hann fattar stundum annað en ég. Einn möguleiki að það var til dæmis í þessum sama haga mismunandi staður og þar sem það var gömul skepnugröf í þessum haga áður fyrr, áður en það var ræst fram og notað sem haga eða sem kálakur. Það gæti verið bara svo að segja önnur skepna sem var grafin þar og auðvitað þá annars smitefni sem var á þessum stað. En hjá þeim sem voru kannski sem smitaði hinakindur sem voru á Bergstöðum. Það var svona einn möguleiki, hún talar líka arfgerðir sem hafa áhrif en vandamál að alla kindur hafa sömu arfgerð sem reyndist jákvæð, þannig að ég held það sé ekki það, en Sigurbjörn, ætlar þú að segja eitthvað meira sem hún sagði? Nei, ég held að þetta hafi bara verið það sem hún sagði að ef það ekki víst að smitið hafi komið frá einum bæ til annars, heldur gætu báðir hafa smitast af sameiginlegum uppruna út í náttúrunni. Já, það var einlega tilfelli, mjög líklega. Einn kálakur, það var kannski útskýra að allir þessar kindur voru sem smituðust á Bergstöðum og Urraá voru á sama kálakri sama haust. Þannig að það voru eingöngu gimbrar og ær sem voru rýrar og voru þess vegna að þessum haga. Engin rútu til dæmis og þess vegna mjög líklegt að sé allt smita á sama stað. Þannig að það sem var áður fyrr voru grafnar skepnur. Já, það svona þetta. And the last point, we believe or we even have evidence that one isolate may contain 2 different strains, or 3 or 4, and the genotype who's come the host, the new host, selected the best one. Það sem líka möguleiki að sem sagt sama smitefni getur innihaldið meira eða fleiri en einn rifstopp og bara eftir því hvaða einstaklingur það sem smitast þá grípur bara þennan stopp sem henta innan gæsalappa best. But that results of these 2 farms clearly show that one classical scrapie is not exact the same like the other. Já, það sýnir líka þennan fjölbreytileika sem til innan íslenska rifstofns, eða bara innan allra þessara stofna sem til And that they may have different biological properties. Já, og þess vegna hafa auðvitað mismunandi eiginleika. Any more questions? That's really difficult. It's hard to understand even for us. Þetta flókið líka fyrir vísindamennina sín. Takk,
Þá það pakki 3 og þá við spyrja Stefanía sem að koma með fangingildu. Við skilja ekki svo. Okay, work package 3 is all about finding PIPSC, the pathological prion protein, in the environment, in farm fomites. Infectivity that remains, because we knew from experimental sheep farms in Britain that PIPSC can remain infectious on fomites, in dust, and can be the cause for reinfection. Já, það snýst sem sagt líka umhverfið, en umhverfið þá að meina líka innréttingar, eins og sést þarna á myndunum í rauninni allt sem kindur sem eru smitaðar snerta. Það þetta sem kallast fomites á ensku. And even after decontamination, even they applied the decontamination protocol on that experimental farm twice, they had reinfection. Og það sem skiptir máli, það sem sagt voru með riðubú, svo segja rannsóknarbú í Englandi, sem var eingöngu notað til þess að rannsaka riðubitur, og það var, það svo segja, spjarhúsin sótthreinsuð eftir öllum reglum, en samt kom smitt aftur eftir stuttan tíma, þannig að það var eitthvað sem sagt bara kom upp aftur og aftur þrátt fyrir að hafa sótthreinsa mjög ítarlega. But that was an experimental farm with a lot of VRQ. Það sem mikilvægt vita af þessu rannsóknarbúi voru sérstaklega kindur sem voru afreinar fyrir vaffekú sem smitast mjög fljótlega, mjög næmar í Englandi. So for us in Iceland, it was of interest to see how it is in the field. Spurningin var núna að sjá á Íslandi hvernig það í raunveruleikanum, ekki á rannsóknarbúi, ekki virkilega á íslenskum raunveruleik. So for this, we choose 4 different groups of farms and took samples. Group 1, scrapie in the last 12 months and not decontaminated. Some kind of control samples. Það voru 4 flokkar. Fyrsti flokkurinn var að það var í það síðustu 12 mánuði og það var ekki búið að sótthreinsa enn. Group 2, historic scrapie outbreak, but decontaminated. That's the most interesting group. Mest áhugaverður flokkurinn að það var í það síðustu, ég minni 3 til 5 ár og það var sóttreinsað. No history of scrapie as a negative control. Og líka til samanburðar að það hefur aldrei verið í það að virkilega á hreinu svæði, nefnir á Snæfellsnesi. And an historic scrapie outbreak, a very old one for academic interest. Og þess var skoðað bær þar sem riða var fyrir kringum 35 árum og bara til að sjá hvað þarna. Það var aldrei sóttreinsað þar. All the samples were taken by the Icelandic colleagues, so Stefania may add some information. You can see some við heimsóttum bæina og vorum í samstarfi við bændurna og spurðum hvað bindurnar hefði verið, hvað viðurvæð, hvað hefði verið guðvarskýr og svona útningsstaðir og reyndum að velja svona sérmáleika hvernig það var að nýta sér og líka vissumunandi kannski fórnum klass eða hundur og jáfnir. Þannig að Heila ásum. já. En ef þú segir meira, þá hvað segir meira? Bara mjög stutt það sem Stefania sagði, það síðast eiginlega mjög vel á myndunum, þau töluðu mikið við bændur hvað voru staðnir það sem kindurnar voru mest, líkurnar voru mestar að ná í einhverju smiti
Já, bara þetta það helsta. Myndirnar tala sína sögu. So that's also preliminary conclusions. The negative control farm stayed negative. Góða fréttir, bærinn á Snæfellsnesi var virkilega ekki með neitt smitefni. That was a very good information. So when we look at the working farms with disease outbreaks, the group 1, that's group 1. We found in 2 farms from 4, we found environmental scraping. That group 1 is not decontaminated in the last 12 months. Já. Það var þannig, ég myndi eiginlega snúa þessu við. Þar sem það voru 2 bæir þar sem sagt var í það síðustu 12 mánuði og það var ekki búið að sótthreinsa. Þannig að maður myndi búast við, það mikið smit allstaðar þar. En tilfelli var þannig að, ég má segja það, á Bergstöðum og Urriðaá var ekkert smit, var mjög lítið af smiti. That was not that surprising because these farms were not yet decontaminated. Yeah. Yeah, okay. So, ég hef það búið við. Það það öfugt. You want to add? There were 3 farms. There were 2 with a lot of But activity one, and then one was not significant. well, Only yeah, 2 were like Carolina significant. said, yeah. Only 2 were significant. Okay. That's Já. an academic discussion. For me as a scientist, it's important that it's significant. So it's much more when the false positive. You know, you have when you do PMCA. That's the things I did. I have to explain because it is a misunderstanding. What I said was, I have to say it, nei, ég verð að segja þetta á þýsku, annars get ég það ekki. Die Sache war, was eigentlich überrascht hat, da waren ja 2 Höfe, die nämlich ganz wenig Infektionsmaterial hatten, was man nicht erwartet. Wenn man sagen, es nicht desinfiziert, dann müsste ganz viel sein. Und das hattest du aber irgendwie, glaube ich, habe ich das nicht so verstanden, was den anderen Punkt betont, dass da viel ist. Und ich habe es einfach umgedreht, habe gesagt, so wie es war. Okay. Und deswegen, die Punkte von Stefania, und deswegen ist es verwirrend jetzt. Okay. Ja, núna afkomið í ljós, hún skilur hvað ég sagt. Okay. So Cool. yeah. It's the next one. Yeah. Okay. From the historic outbreak with decontamination and longer time in the past, 1 flock was positive from 2. And this farm was decontaminated. So if you have susceptible sheep in this farm, the probability to get reinfected is well. Það sem kom, kannski ekki óvart, en það var samt gott að sjá það aftur. Það var þannig að 2 sem sagt bæir voru sótthreinsuð, eða húsin voru sótthreinsuð, það sem hafði verið fyrir 3 til 5 árum. Og annar bærinn sýndi líka smitt þrátt fyrir þessa sótthreinsun. Þannig að ef í þetta umhverfi hefði komið inn nýtt fé sem hefði verið með bara ekki með neina börn út af aðgerðunum, það hefði mjög líklega smittast aftur. And the colleagues also found that farms having VLQ sheep have higher PRPSC in the environment than farms without. Það sem áhugavert, maður spyr sig af hverju þessi munur, og það kom í ljós að ef í Rifufjörðinni voru sérstaklega margar kindur jákvæð með VFQ, þá var einmitt þetta smittálag ennþá þrátt fyrir sótthreinsun, en alls ekki eins mikið ef kindurnar voru með AR. Þannig að VFQ greinilega dreifir miklu meira smitefni úr sér út í umhverfið.
Det var ett spår ofta så det kom riktigt och man hade väldigt mycket varför på men áður og þessu jarðvegi. Það sem var skoðað var venja þessi hjörð sem var skorin niður. Það voru alla afgerðir þekktar og alla afgerðir af þessum jákvæðum. En maður vissi ekki meira en það. En ég var að þetta tilfelli sem var fyrir 3 til 5 árum. Það er ekki útilokað að það var eitthvað áður. Já, nei. Einmitt, auðvitað. Okay, so what's the highest susceptible sheep seems to shed more. So that's the interpretation. So that we already had. Now we are with the take-home messages. Or do you have any questions to work package 3? Any more questions? Yeah. Find any Say it in This farm was Swedish around 35 years ago. There was no very old one, yeah. As far as I know, I think. was Becca or something. Yeah. And as far as I know, they couldn't repeat it. Okay. So they had indication, Okay. but they couldn't repeat it in that high amount to be significant, to be completely sure. Okay. So there's an indication it might be there, but it's not significant. Spurningin var, hvernig var það með þetta tilfelli sem var svo bara langt, bara fyrir 35 árum, hvað gerist þá? Stefán, ég er núna komin til að skera aðeins betur. Hér að stýrlækni Jónssoni og hann kom með okkur og gróf hólur, alltaf að reyna að finna gamla grafir, það var fundið þær ekki, en við fórum í hérna gamla hlöðu, sem voru náttúrulega bara opin, þannig að það er líka vitað og Þórður hefur líka talað það að geti hafa komið okkar riðukindur frá öðrum bæjum, þannig við vitum ekki hvort þetta er bara upprunalega smitið, en við grófum sem sagt frá vegg. Það sem kindur hefðu verið vitað að þær hefðu verið grafnar inn í hlöðunni, þannig við grófum frá honum, tókum sýnið það og eitt af því kom jákvætt út, en svo það var endur þykir eins og það var það ekki signifikant og svo var eitt líka það sem var opið fram. Þannig að þetta var náttúrulega allt opið. Bara, já, en þetta er svona, en það bara athyglisvert sko að það fannst eitthvað þarna en það var ekki eins og einn annan bær, þetta var svona morgunum, en hérna það gæti verið að það er ekki alveg vitað hvort þetta, það sem við gráfum frá, það er náttúrulega mjög líklegt að það sé þá uppröðlegt, en það sem var á öðrum stað, það gæti hafa verið. Var það tekið á 2 mismunandi stöðum og það var á einum stað var það jákvæð og hinum ekki? Nei, það var 2 jákvæð á 2 stöðum. Já. Líka það sem var opið rými. Já. So I'm talking about the places where Þá var það skeiðar rétt, þá þegar þetta prófa endur tekið, þá var það ekki lengur jákvæð. Já. Þannig að það var endur tekið á öðrum substratum. Já, ég skil. Það er alveg sambærilegt. Nei. Ekki alveg sambærilegt, það er líka gott, menn þannig að maður veit það ekki alveg. Okay, we don't know exactly. Yeah. Okay. Takk, ég spurningar. Take the messages. Okay, you ready? That's important. So first, from work package 1, we clearly can recommend apply resistant breeding. That's the only thing that helps. Það fyrst sem hún segir bara rækt við verndandi afgerði þetta það eina sem hjálpar. And work package 1 indicates you can't get that. Work package 1 indicates that T137 has, besides ARR, which is the most protective, but besides ARR, T137 is the most promising for protection.
Já, líka er það augljóst að umfram ARR sem bara, já, það besta sem maður þekki í dag líka 1037 til mikils gagns. We already have mouse bioassay running, having this genotype. We are waiting if they get sick or not. It's a living being infected with scrapie having this genotype. It's not a sheep, but it looks like a mouse, but it's a sheep. Það gott að vita líka að það einmitt rannsókn í gangi þar sem erfðabreytta mýs í rauninni eins og 237 kindur og það var búið að smita þessa mýs 237 mýs og núna eiginlega verið að bíða hvað gerist, veikjast þessa mýs eða veikjast það ekki og það tekur verið tíma þar sem helst deyja þessa mýs ellidauðan en ekkert annað. Það kemur í ljós fljótlega. And as Vincent said, it's much more valuable to have information from the living animals than from the tube. Það sem hún segir líka, það skiptir máli eins og Vincent nefndi, það sem gerist í tilraunaglasi þarf að fá staðfestingu á raunveruleikanum og raunveruleikin sá sem skiptir máli. So the results from this bioassay and the cohort study we planned with must will bring final conclusions. Það sem einlega vísindamenn að bíða eftir núna varðandi 1037 bæði þessa erfðabreytta 1037 mýs og líka í undirbúningi ákveðin rannsókn í riðuhjörð og þar sem kindur með 1037 eiga að vera í stórum stíl og þá kemur ljós eftir nokkur ár hvað maður segir svo að segja sem loka niðurstöðu. And we hope we can change European law too. Það sem vísindamenn vona, kannski gott að vita það, að breyta einnig reglugerðunum sem núna í ESB. Þannig að markmið vísindamannanna að fá 1037 viðurkennt sem verndandi eins og ARR líka í Evrópu. Okay. For C151, we do not have enough results to draw final conclusions. 701 leit líka vel út, en vandamálið þar, það oft fáar rannsóknar niðurstöður til en þá, til að segja eitthvað svona, svo að segja, koma með loka niðurstöður. But in vitro it looks good. En sem sagt í tilraunaglasi það lítur mjög vel út. And as Vincent already said, N138 is less protective and AHQ shows a high variability. Það sem líka mikilvægt og sem kannski nýtt að N138 talsvert minna verndandi og meðan AHQ mjög, bara virka mjög misjafnlega. Þau greinir líka mjög mikið eftir því hvaða riðustofn að ræða. And that variability depends on the incoming strain, showing the importance to know what strains are running in your country. Þess vegna það svo mikilvægt að vita hvaða riðustofnar virkilega virkir á Íslandi. So, for work package 2, the take-home message, be aware that classical scrapie is not identical to classical scrapie, so it can have different forms of classical scrapie. We have similarities to European strains, and we have distinct Icelandic strains. Já, það sem við vitum nú þegar að það mismunandi riðustofnar til og sumir eins og í Evrópu, en sumir ekki eins og í Evrópu, kannski bara sér íslensk eða eins og í öðrum álfum, verið að segja. So far, we have no indication for zoonotic potential. Eins og staðan núna bendi ekki til þess að riða smitast á milli tegunda. Sauðfjárriða á Íslandi. Íslands sauðfjárriða smitast ekki á milli tegunda. So from work package 3, the take-home message, avoid spreading of the infectious agent. Do whatever you can to do not spread it. Remember what Jörn told you. So try to
keep the environment free of PRPSC? Já, það sem er líka mikilvægt, segir sig kannski sjálft, að koma í veg fyrir að smitefni dreifist á hvaða hátt sem er. So that's the last is the most important, because that's the point. You can do everyone by yourself. Apply biosecurity measures as far as you can do it. Not everything is in your hand, but a lot of things can be done by you. And this is the contamination protocols, the lambing hygiene, placenta, get rid of the placenta, collect the placenta, all the things Jörn taught you, apply it. That's the things you can do. You are not helpless. You can do a lot on your own farms. Have protocols. When you have new people, have protocols. Talk to them, explain them. Have changed the shoes and. You have so many possibilities to interfere with scraping, spreading on your own farm. Do it. It will help. Já, smittvörn er lykilatriði eins og Jörn sagði og já, það er í höndum bænda, segir hún, að koma í veg fyrir smittdreifingu gegnum allar þessar aðgerðir sem hann lagði til. That's all. So thank you very much for your attention. Thanks to all the partners, colleagues, farmers who were giving, opened the doors, allowed us to process the isolates, and yeah, many thanks for your attention. These are all the colleagues, including Mast and the farmers and Carolina, of course, who started it all. Thank you.